sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Zenaida. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maysa akmet kadagiti naayat a dumdumngeg kadagiti drama nga ingkay ipatpatangatang iti inaldaw dito YouTube. Ket no bilang tamapili yumet nga idrama toy surat ko, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Zenaida. Tinnak istoryaan ita ket adda pa kainaigan ti anak ken tinagbalin a manugang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Good morning, Angan. Good morning, anak ko. O may katagkapita. At tititasa. Agyaman lang. No kayat mo nga ikan iti gatas ti kapem. At damat gatas dito'y barok. Saan na, Nanang? Okay ako ni tikapilaeng. Nanang, Adda ka di ibagam dyan, Ray. plano mintag kasar kini Roxanne. Agpaiso? Wen, Nanang. Ay na, nagsaya atin no kasta anak ko. Kamaudyanan na, mapasamak matlaang ang tinabayagan nga inururay ko, barok. Ay, wen, Nanang. Ikasar ko ni Roxanne. Tani, narigatan. Ang mga numaagaw pa iti sa bali. Ay, wuna. Agkasar kayon nga agpaiso. Kabayatan anapig sa akpay nga agaw awer kadagiti agbalinto nga apok. Ay, wen, Nanang. Di kayag, Nanang. Ta ikanda kayo iti may sa adusena nga apo. Ay nagadon. Wala. Naragragsak mutlaan no aduda, Nanang. Unmut ket di Ngam amangan no siyak tumatan ti marigatan nga agaw awer, gapu iti kinaaduda. Sa nabali at tulungan da kayo mo't nga agaw awer, Nanang. Kat, kaano nga ron adumanon tayo, anak ko? Bastag sagana kayo lata, Nanang. Tanya man nga aldaw manipo dita, talaga adumanon tayo. Roxanne. Bumangon ka ditan bakit? Tani, aldawan. Anyat oras na yan, lakay. Alas 8 ni tagsapa. Ala, bumangon ka ditan. Tayin tamanganan. Nakaluto kan aya. Siyempre siyak pa iti ko nam. Wow, naggagat matan ti asawa. Ha? San lang gayam ada kami alalaki ti amuna ti mang bola niya. Uray da kayo mo ta babay. Lalaing kayo mo ta mang bola. Uy, saan abola day chay lakay? Talagamat ngamin ang nagagat ka. Saan aya? Mala, wanan bakit? Bumahon ka nga rudan dita. Tayin tamanganan. Tanay, agur-uray yung timakan ijalamisaan. Sabado gayam ita. Di matawan trabaho. Awan bakit? Apay ka di. Sikapay lang ti aglaba itawan. Katuan
Talaga mo tasyak taglaba bakit? Very good. Numalpas ka nga aglaba, agluto kan tumaten iti pangaldawan tawan. Wen, boss amo. Matungpal tibilin mo. Day takot ti kay kayat ko kan ka, John Ray. Talaga ama nagtungpal ka. Uwan ngamin, ay ayaten kan ipatpateg ko na iti boss ko. Ala, ayaban nakto lang arudan inton makaluto ka. Mabanak pa iti silita, ta ituloy ko ti maturong. Naimbag man, tanalagip mo mutim ay pimasyar dito ibalay ka anakan. Wenante. Ada ngamin in-deliver ko alakok dita ayan daan ti Luisa. Iso panunot kumatan at di magas dito'y balayo. Ay kat ang merienda tapay akaanakan. At iti baso, si kanti mangkarga iti Diyos. At damot tinapay di tano kayat mo. Makaamukan amang palaman. At damot peanut butter kan mayonnaise dita. Agpili ka noan niya ti kayat mo nga ipalaman. Ay, wen manante. Apa gusto, medyo mabisinak matan kat. Nagimasan. Mayat tilamiis nante. Ayun Nang runakat kastoy ang nagbara ti panawon. Ayun gayam. Di mo't agkakaaruba kayo kada dyan re ijay amyanan. Wenante, duwala ang abalay tinagbaetan ti balay mi kan ti pagabangan da abalay. Ang jakmat unay makitkita iti arubayan da. Kastaya, Wenante, nalabit nga dalang iti unag ti balay da ni Roxanne. Adamot na minsan anakitak ni insan dyan re iti arubayan da. Isumat tinakitak nga agisalsal lapay kadagiti linabaan da. Jack lang ammo no isumat lang tinaglaba kadagi jayante. amangan kit dimot no aginawon ni Roxanne. Iso ani dyan ray mutan ti mga aramid kadagiti trabaho ijay balayda. Ay kat nagsayaatan ngay no kastante. At danton apu ko yun no bilang laang. Wen nga rod. Ay kat pasyarin yun to idaante. Iti kasta, maamuan nyo no pudno nga aginawan ni Roxanne. Wen man nga agpaiso. Pasyarat to ida apaman amawaya anak kaanakan. Asino ti kachat mo, Roxanne? Ay, anya ka matan dyan, Ray. Makapakigtot ka mat. Ha? Ay, pasensyakan bagay. Apay ngamin ayaan na ka-off ti silaw diti silenta. Ilukat mo ngamin Masadutak nga rod at tumakder amang yon iti sweets. Iso abinaybay akon ang uray na sipngat. Mapitlaag tayo sweets ko. Atay da, nalawagan. Saan ka man siguro ang makigtod kanyak bagay? No pasulpot-sulpot kan tumit ngamin. Ha? Saan man? Naira na lang nga on silaw iti mo negak. Iso di nakita. Asino ngamin ayati ka chat mo. Nadlaw ko akanayon kang agpuyat. Gapiti ka sa cellphone mo. Dandani di mo pa yun maibatan ti cellphone mo. Ha? Uray mapan kay ti CR. Awit-awit mo lata ti cellphone mo. Isulat tan ti kuko ang agmalmalam. Ay ko ha. Agsapsapulak nga rod iti mabalin ko apag-applyan at trabaho iti online lakay. Ay na, uray di ka nagtrabaho bakit? At damo trabaho. Di kagdanag. Tasyak ti makaammo kadag iti masapsapul ta dito'y balay. Ngam nakababain mo't kininanang mo. Amangan no adama ko na nakanyak no jak agsapul iti trabaho. Di Roxanne, na ka din lapdan. Basta kayat kumatag trabaho. Iti kasta, matulungan kamot kadag iti magastos dito'y balay. sige. No isuti ko nung deso. Si kang harod ti makaammo, bakit? Adrian! Sika ka din nga agpay sa daita? In the flesh, Bes! Hi! Long time no see! Ay na! Ay na, long time no si Bes. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay. Eh, syempre mo't kailiw kang aminan, Bes!
nangruna ni John Ray. Charots? Sika talaga, bes. At magayam sa ngailit, bakit? Wala kay. Biglaan mo't nga ruti sa sangput na. Hi, John Ray. At damanin natin maerka, Ha? Ay, sigot mo ta. Sana ya? Wan man kindi, Oy, Kat, kumusta? Awan ka di pa't anak yung best. Ay, awan pa nga rud, bes. Ay, sus! Ang mga no! Noan niya, bes. Ang mga no da kami ka ni John Ray, tinagasawa kat at anak mo ito, best. Ha? Sika talaga, Adrian. Igaraw mo man ako nakon. Aguray ka. Kasala na po school ta wallet mo, Agpasyat ka man kidi, Adrian. Ay, katuan di talagang gayam. Sige. Mangkita ka iti ibaon mo. Tagpaala tayo iti inuman tayo. Basta agluto ka iti pulutan, wen? Ariglado, Basta sika, Adrian. Lakay, iso ni Ivy, best friend ko. Agam amo kaming sakbean nagkasarta. Awan laang dayto iti kasarta. Ngamin aday jay Amerika. Ivy, iso ni John Ray. Hello, John Ray. Nice to meet you. Ha? Nice to meet you too, Ivy. Welcome ka dito nanu mo abalay mi. Pag-abangan mi. Thank you, John Ray. Kagap-gapo na laang iti Amerika. Iso nga ita kami laang manen nga agkita. Isumat lagayam. Pudnuti ko na ni Roxanne, John Ray. Kaili ko nga minti best friend ko. Isu nga imay ko pinasyar. Ay, katuan Apag husto, nakaluto akon. Umay kayo, tamapan tayo ijay kusina. Ijay tayo nga ituloy tag istorya. Anya day tayo gamo bakit? Bado kan tuwalyan sa amod day ta. Pangipanamit ti day ta. Kukwa ni Ivy, itulod ko iti silad na. Itikas na saanan amarigatan nga agsapol iti usaran na inton malpas nga agdigos. Kasta, Wan, naimbag pa di best friend mo bakit? Tay sagsaganaam iti usaran na. syempre bisita nga rod, di asikasot. Wan magkindi Ang apay nga adi mo mat ar-aramidan day ta kanya. Apay, bisita kaya? Sana, siyempre, kas asawam, asikaswan na kumamot agas iti palangas asikasum iti best friend mo. Kasano ko mga aramidan, kat sikamot ti mga aramid iti dayta kanya. Sikat ti mga asikaso kanya. Saan aya? Una niya. Ay, loko. Mala, panawan kan dito tamapanak pa iti silad ni Ivy. Sige, bakit? Ang agsubli ka adagos saan ka man nga agbayag ijay? Wen, danag mo na ya. Iturog mo lang taditan no makaturturog ka. Umayak to inton madamdaman. Pudno ka DJ na damag ko, John Ray. Nga niya, nanang. Kanayon mo't ka no ti agin inom dito'y balayo. Saan lang nga data? Minalem nga ado ka no ti agtamtambay dito'y. Ang mga dagiti babarakada ni Roxanne didakda kamaten nyo, nanang. Jakam mo Ngam kasla Ivy jay may saanagan anangag ko adakda kamaten da. Ken agdapay kanumot babakla nga agtamtambay dito'y. Agin inom da ka no. Ken agvi-video okay da. Nariwawa ka no. Saan mata ka na ayon, nanang? Sagpaminsan lang mo. Ang amdi kag danag, takasaritak ni Roxanne. Ibagak apaglaylwan na pailaing dagiti babarkada na. Iti kasta, maliklikan ti gulo. Rumbang nalaang anak ko. Nakababain ngamin kadagiti kaaruba. Inton kwan, ireklamo da kayo kin ni Kapitan. Saan matsiguro akasta, nanang? Ammom nga rod. Di kag sigsigurado. Tadi mo ammo ti taray ti panunot dagiti kaaruba. Bayan nyo, takasaritak to ni Roxanne inton sumangpet, nanang. Sa dino manen ay tinapanan na. Remorda kin Ivy, Sa dino tinapanan da. nagpasyudad da, nanang. Masansan mo't ti irurwarda. O nanang,
Agsapsapol da ngamin iti pagtrabahuan da. Iti kasta, may apply damot kano ti inadal da. Ay kat nasaya at ano adda kasta ka panunutan ti asawam, anak ko. Roxanne, Apay manen ayan, Janre. apay nga kasla napatpatigmutin ken ka dagiti babarkada mga misyak nga asawam. Anya manen anapat patag nga ibagbagamot si ka, Janre. Katpud naman, nang runa day dyan nga Ivy. At dayta ka man ako nakon. Di mo't napagsaritaan tanday to abanag. Ita kami laang manen nga agkakadwa ken agkikita nga agbabarkada. Isudan tinagbalin a pamilyak, idi saan tapay anagamam mo. Siyempre, sulsulitan mi mo't adagiti gundaway asaan mi anagkakaduan idi. Wan ngam apay ngay akas lamas ay wanam mat ida ngam iti siyak. Naimbag dapay, taylutuan ka na si kaswam ida. Siyak ngay, siyak ba't marik na ti panangasikasong kanyak. Mas ay wanam pa ida, ngam ti relasyon ta ka sa agasawa. Kat, oray mo't sika, saan ka di? Apay, tikunam, jak nadlaw. Tiyan niya, Ni Adrian, mas close kayon tupayan ita ngam iti sigod. Mas close kayon ngam da kami. anya. Nay, apay mat anapan ka da kami kini Adrian ti saritaan. Kat, pudno mat, saan ka di? Siguro, adda relasyon nyo anya. Anya, kat no si kantupay ti... Tuman na ka man dyan, Rek. Di kan ag sa upay, no di mo kayat nga aga patamanan. Ay, talagang apa manin dayto no kastilaan. Iso na say sayat laangin nga agawid akpay lahang ni Jan Dananang. O di agawid ka. Awan mat kat mangiparparit. Di uray ag naid kan itay. Taas sino nga'y kumatibot-bot ngam. Kabailak ti agbiag nga uray awan ka dyan, Rek. Day tatitandaan am. Roxanne, Alak, pumanaw kan. Panaw! Diyan ray anak. nagsakit nanang. Nagsakit. Anya ngamin ayati na pasama kanak ko. Nagapa kayo kadimanan kini Roxanne. Ibagam bareng adda may tulong ko. Jaksan ka ba ilan nanang? Saanin? Sige lang anak. Isangit mo no iso ti pakalaganan ti Regnam. Luklukwanak ni Roxanne nanang. Ha? Pagayayaman na lang tiriknak nanang. Nay, ayati kayat mo asawan anak ko. Diyan mo. Siguniti na paliw ko. Attracted na ito iti lalaki kan babae. Kat girlfriend na ni Ivy nanang. Amangan mat no atap mo laang dayta anak ko. Sana nang nakita na kitidwa matak. Agin innagag kan agin inarakop ni Roxanne kaday diyang Ivy ti mismo asilin mi. Anya, Dito ti porno nanang. San lang nga dayta. Tunggal rabi panpanawan lang ti asawa kiti silid mi. Kat isuda kan na Ivy tagkakaida iti bangir asilin. Diyos ko. Nabayang matkit din anadlaw ko na ita. Ngamjak lang nagtagtagari. Inkarigata nga inawat. Tutamok. Agbalbaliw tumatlang. Ngamin, adakot na nitibiyag na. Ngam nagbintutak na nang. Panagriklag at pagayayaman naklang ni Roxanne. Ay, anak ko. Kat ka pwede sakit sinagam ko. Pinatulak mat ni Adrian. Tibakla barkada na akalayon mat lang nga umay balay. Anya, ay unay kan. Apay nga inaramid mo matday ta anak ko. Amom lang aruden abasol. Ngam inaramid mo pa ilaang. Diya ka mo, nanang. Nalabit aga po'y tinalaos a sakit tinakam ko. Kaya't ko tagibales. Iso anaramid ko tigas jay. Nasaktanak nga minunay, nanang. Ay, dyan ray anak. Ay, ayat ni Roxanne. Diyak kaya't ngagsila kami. Iso naging bubulsagak, nanang. Ngamita,
Jaksan kabaylan nga ilibad pa. Saanan, Nana? Ay, una yun. Nagsakit, Nanang. Nagsakit. Tinasayaat. Kasaritam ti asawam. Agsarita kayo itinalapat. Iti kasta. Agbalin aklaro ti amin, anak ko. Di mo iyalang-alang ti may papan iti daytoy. Barang masulbar pa'y day taapan ni kutyo. Unay mo laki din nga agpay so tibiyag ka bagay. Nagsina mo laki din daruksan kan dyan, Ray. Ay, wan nga rood kabagis. Angam nasaysaya at matkit din atikas jay. Ngam ti agpadadalaeng amasaksakitan. Wan batkit di Nagkaskasar da pa'y laang nga road. Sayang laang ti ginastos da. Sapay ingrandi mat ti kasarda. Ay, wan nga rood Angam anya nga ay. Talaga siguro aday tamot ti nakaibatugan da agasa. Damag ko nga agdendin namak kanon ni Roxanne kanday jay nga Ivy. Day tamot laang ti damag ko kabagis. Ha! Agbasbasol da laang iti Jaws gapo iti kasjay nga araramiden da. Ay kat talaga akas tatibihag kabagis. Noan niya ti pagragsakan da, di iso ti aramiden da. Sa bagay matkit di Di tay mabalin nga i-judge ti marikrik nada. Husto ka kabagis. Kahit di ngay mat dyan, Ray, kumusta mat taon? Dayjay, igagaid na latamot ti agtrabaho. Kanayon da nga agbiyahe iti bus na. Iso akanayon mat nga awan dito'y balay. Husto mat kit di tapno mailiw-liwag na ti panunot na. Naku namon kabagis. Awan pa'y kadiin niyam amo na girlfriend na. Awan pa'y mat kabagis. Jaklat tandamdamagan, tamangan no nakarkaro amasaktan. Amok ngamin nga aging gaita, kat saan pa'y anak ka move on iti napasama kadakwad akin ni Roxanne. Ay, sa bagay. No maminsan, nasaysayaatan nga awan asawa na ngam ti adda. Ngam pasigmat asakit ti marikrik nana. Pudno day ta kabagis. Patsyak adumteng tumalaang ti panawon, amasarakan na ti babae apud-pudno amang ipatagkan kwa na. Ay wen nasingpet ni Jan Ray. Isu amamati adumteng tumetla ang day ta agundaway kabagis. Aklonak nga adda dagiti gundaway a masursurunak iti manugang ko. Nakikasar iti anak ko, ngem kasjay metla ang gayam ti aramidan na. Arig na ket pinagayayaman na laeng tirik na ti anak ko. Kanayon ko adamagen iti bagik. Pinadas na laeng nga ta, noan niya tirik na ti makidan na iti lalaki, wenno anya. Angem anya ngay ngarod, talaga siguro nga isumet ti makuna agasat da. Maasyanak lang amin iti anak ko, ngamin amok nga aging gaita ket ay ayatan na paylaeng ni Roxanne, ket mangnamnama paylaeng asublianan ti asawa na. Kanayon kumet abagbagaan ti anak ko, ngem talagan sa ana in love ka ni Roxanne. Ikarkararag kulatan asapay lakuma talawlawagan ti Diyos ti panunot ni Roxanne. Iti kasta ket makaamiris daytoy ket aramidan na noan niya ti rumbang. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Zinaida. Ken ka pagayam, Zinaida. Maawatak tiriknam pagayam ko. Angem anyangay ngarod, ket kas nakunamon talaga akas tatibiyag. Saan tayo amakontrol dagiti pasamak? Ngem kitdi, liklikan tayo kumanga i-judge titunggal desisyon dagiti ipatpatag tayo iti biag. Taamangan no nakarkaro nga iso timang pagulo iti sitwasyon da. Tulungam kitdi ti anak mo nga ag-move on. Bagbagaan ken palagipam daytoy nga agbalin anatibker iti amin a panubok adumteng.
Kang runaan iti amin, di na ipalubos ang madadaal ti biyag na, gapulaang iti ibagbagadag iti tattao iti aglawlaw na. Igaed nakit di ti agtrabaho. Patsyek ang masarakan nan tumatlaang ti babae at talaga aparaken kuana. Alakastan pagayam Zinaida, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a melody ti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti melody. 5 kami nga agkakabsat a Pasig a babae. Ket addaan kami mataminan iti bukod mi a pamilya. Nabayag kami dito'y Singapore kas OFW. Kadwak ti inauna ken ti may kapat a kabsat ko. Permanent residence paikit din ti inauna a kabsat ko dito'y Singapore kadwana ti pamilyana. Tinnak istoryaan ita ket may papan iti nakasingsingpet a kabsat ko. Naanos, nagagat ken responsable nga anak, asawa ken ina dagiti 2 nga anak na. Kastameten iti patpatagmiunay nga ina. Sublian taman nga rod ti tawen 2024. Bulan idi ti Mayo. Kastoy man dagiti pasamak. Agyaman na, Diyos ko. Nalpas mo't lang ang dagiti aramitak. Tinasayaan. Agi na naak man pa. Ay, kasta unay abanog ko Ni, sa dino itayon tinangikak iti cellphone ko. Kawan mo tito bulsak. Dayjay. Hindi sok gayam iti lamisaan itay. Alaak man taag cellphone ak biit. Ay, naliwayak mo tinag cellphone gapu iti kinaado ti inaramid ko. Nagadumat a message kan miss call ni Joyce. Basa ak man ti chat na. Manang, sumbatam ti awag ko. Kasapulan da ka ita dito'y ospital. Adda iti ICU ni Manang Roda. Critical ti kasasaad na. Diyos ko! Tinasayaat, awagak ti kabsat ko. Iti kasta, maamuak no anya tinapasamak kini Manang Roda. Hello, ading ko! Apay, anya tinapasamak kini Manang Roda. Apay nga adda iti ICU. Kinapudno na, jakpay amo no anya ti hustuan na pasamak manang. Isu apa nga asim ko matao may kaadagos dito'y ospital. Kasapulan da ka dito'y. Sige, tagpakadaak iti amok. Urayan da kundi ta ading ko. Joyce. Manang. Apay ngamin aya. Anya tinapasama kini Manang Roda. Jak amo manang. Sigun iti kaanakan ni bayaw. Awan mat kano imbagbagan na amarikrik nana. Nabara kano idi na minsan nga aldaw. Ngam impilit na lata ti simrak iti trabaho na. Pilpilitin da kano nga agpa-check up. Ngam di na kayat. Ay na, amumatan ni Manang Roda. Di na kayat nga adda madisturbo. Ken aginggat kabailan na. Talaga adi na ibagan no adda rikrik na na. Wan nga rod manang. Angam idi talaga adinan san kabailan. Isu kanon amis mo tinangibaga nga agpa-ospital. Sapay ado ti kaso ti dengue ita dito Ay, wan nga rod. Sigun iti doktor amang tamtaming kenkwana. Nababaka no ti blood pressure na. Ay, Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti kabsat mi. Ispalam ko may ti mabalin apakaisagmakan na. Pangaasim, Diyos ko. Sigun pa iti kaanakan ni bayaw. Nagkolaps kano iti ambulansya ni Manang Itay. Nabayagda kano nga in-revive.
Naimbaglaangan ata nagsublimat laang ti anges na. Iso na laang tasaanan ang nakapuot. Iso nga indiritso dal iti ICU. Ayun gayam, sa dino ti ayon ni bayaw. At dada iti chapel ti ospital manang. Ala, umay ka tain tadanunan ida. Uwan manang. Nag-text ka din ni Manong Alan no nakaawid dan. Uwan manang nakaawid da ka nun. Nasaya at ba't nga rodo nakaawid dan. Itikas tama ka inanadamat. Datapay lang ang tagbantay dito ospital. Barang makapuot mat ka ni Manang Roda. Uwan manang. Di mat isuday ta ti doktor ni Manang. Uwan, isong agpay sumanang. Dito'y kalaang takasaritak ti doktor. Sige manang. Doctor, how is my sister, Rhoda Ramirez? How is she? Ah, you are her sister? Yes, doctor. I'm very sorry, but your sister is in very critical condition. What do you mean, doctor? What's happening to her? It's hard to explain everything right now, but please don't worry. We are doing everything we can to save her. Just However, I have to be honest with you. At this point, survival would be difficult. no. Please do everything you can, doctor. Please. The best thing we can do now is to continue her treatment and pray. Yes, I will pray, doctor. Please save my sister. We will do our best. May I ask, where is the patient's husband? He went home for a while to rest, doctor. Please ask him to come here as soon as possible. I need to speak with him. Yes, doctor. I will call him right now. Thank you. And please, inform me once he arrives. I would like to talk to all of you together. Yes, doctor. I'm sorry to say this, but we've done everything we can. What do you mean, doctor? Your sister has a condition called myocarditis. It is an inflammation of the heart muscles, usually caused by a viral infection. Just This condition weakens the heart and reduces its ability to pump blood. Doctor, please save our sister. Please do everything for her to survive. Please. Doktor, please save my wife. I am begging you. there must be something else you can do. Please, doctor. I'm truly sorry, but her heart is no longer responding. It's no longer pumping effectively. We've reached the point where medical intervention is no longer working. Saan na mabalinda ito eh? Roda, pang-aasip. Saan na kami kumamata basta panawan latan? Lumaban ka. At na kami lang dito nga gururegan ka. Mami. Lumaban ka, Manang Roda. Pangasim. I called all of you again because there is something important we need to discuss. What it is, doctor? At this point, your sister is being kept alive by the machines. Her heart is no longer functioning on its own, and there are no signs of recovery. Doctor, are you saying that? What do you mean, Doktor?
I'm saying that you need to make a decision. Diyos Decision? What kind of decision is that, Doctor? I understand this is very difficult. But continuing the treatment will only prolong the situation. And it will be very costly. The machines are the only ones keeping her alive now. Sometimes, the most compassionate thing we can do is to let her go so she can finally rest. Ading ko, edad tayon ti mamalubos ka na iti doktor. Amang ikat ka na iti masin ang nakakabit kinimanang iyo. Saan? Kasladyak tabalan, Manong. Saan? Diyos ko. Talaga ka di nga awanin dado maapamuspusan, manungalan. Panagkunat katawanan ipag. Nagiti doktor tupay kat napukawan da ni tinamnama. Diyos ko. Amo ka lumablaban pa ni manang iyo. Agaman niya kay karon. Talaga siguro ang aking galangin dito ay tibiyang na. Nagsakit. Ako lumas pingiti kinasakit na. Masapula palubusan tayon nga ginana. Saan, Manong Alan? Pang-aasim. Joyce, ading ko. Gusto ba't kititikin natin, doktor? Palubusan tayon nga ginana ti kapsat yo. Ngamin, nakakaasin da ito eh. Gapo ka nang itinagaton ang masin ang nakakapit iti bagina. Naparigatin dagiti urat na. Gapo iti ka-i-inject iti agas. Kan may siya, dumaktak kan matibil tayo iti ospital. Manang Roda. Manang, lumaban ka, pangasin. Sorry, bakit? Ay, ayatin ka ni patag na kaunay-unay. Ang masapol nga ramidin bida ito eh. Itigas na, saan ka na marigatan? Palubusan da ka nga gina. Bakit? Aginanakan, Manang Roda. Ika ang danag. Tada kamin ti makaamo amang ibagakin ni Mama. Ipatpatagda ka unay, Manang. Hindi ka agdanag, bakit? Ikaring adak baybayan na kita anak na. Sikakat sigang tulat na ti babae ayatin kalipatag ko. Naginggat maunting angis ko. Ipatpatag ko unay-unay. Roda! Asawa! Anya nga iti planong ita, Manong Alan. No iyawid tayo iti Pilipinas ni manang yo. Ang mga numabayag pa iti pan na kay proseso na. Wan nga Rod. Sigurado nga ado ang papeles tinaskan nga asikaswan. Pudo na ita. Iso na sa saya at langan alamayan tayo pa iti balay. Tas atayin to ipakrimit. Si kaangarod Manong, no iso ti amom apagsayaatan ni Manang, di iso ti aramida. Wen, di kagdanag. Tas siya kundi mga sikaso ita amin. Mauding aldaw itan ti pan nakalamay ni Manang Roda. Ngam aging ga ita. Saan pa nga amo ni Mama tinapasamak kin ni Manang. Wan nga Rod, ading ko. Kaano nga ti panangibaga tayo kan kwa na Manang. Day tatidyak amo ading ko. Mabuta nga. Amangan kit dino di nakabailan nga aklonan. Adak ditan Manang. Ang anak na ti Pimusay. Iso anas kan laang matamamuan na. Adamat kit di puntom iti day ta ading ko. Si kangarudan at imang ibagakin ni Mama.
Sige, taawagak ni Mama, Manang. Ay, makaamuditan. Masapul ang awagak ni Mama. Ibagakan ko na tinapasamak kini Manang Roda. Aday ta, agriringin iti bangir alin niya. Hello? Mama, Hello, anak. Kumusta kayon dito abroad? Ni manang mo a Melody ngay, ken ni manang mo a Roda. Kumusta damutan? Mama, ni Manang Roda. Ne, apa yan anak ko? Ang sangit kamutan. Apay, ada ka din napasama kin ni manang mo, ha? Awanan ni Manang Roda, Mama. Anya, ne, anya nga awanan asasawuman si ka Joyce. Lawlawag man. Natayan ni Manang Roda, Mama. Anya, ay di ka man mangrabak akasta anak ko. Saan anasaya at dayta nga ibagbagang? Sa anak amang rabrabak, Mama. Pudno ti bagbagak. Kinapudno na. Maudin nga aldaw ti panang lamay mi itaken kwa na. Saan? Sana pudno dayta. Saan? Mama, pagkalmaan nyo laang kumatirik nayo. Narigatan. Ang mga nuan niya pati mapasamak kada kayo. Apay ngay at tinakasingsingpat nga anak ko pa. Apay ngay, Diyos ko. Apay ngay. Mama! Hello, ading ko. Kumusta kayon dita balay? Ni Mama, kumusta matan? Ay, kaasi ti Diyos. Okay kami laang mat dito'y balay, Manang. No ni Mama ti kunam, dayjay. Kanayon ngag sangsangit. Sang kadamag na, no apay kano ani Manang Roda pa'y tinatay. Ubing pa'y kano ni Manang Roda, tapno mapasamak ken kuana ti kasjay. Una yan. Kunana pa'y kitdi nga isulaang kumantinatay saan ani Manang Roda. Kaasimat ni Mama. Uwan nga rod, Manang. Aging ga ita, saan na pa'y lang amalipatan tinapasamak ka ni Manang Roda? Saan lang aday ita? Da kayo akanayon ti pampanunutan na. Uray ni Manong Alan. Maikawad ka noonay gapo iti ipupusay ni Manang Roda. Anya ngay kat si kamat nga rod ti adda di tabalay. Ano sam nga aywanan ni Mama, Juan? Wen, di kay agdanag, tadyak tupulos baybayan ni Mama, Manang. Agyamanak, ading ko. Imawag ni Karin idi rabi ikanyak, Manang. Anyat ko na ngay. Kumusta da kanumutin ije balay? Ay, agbilbilin kanumat nga rodan ni Mama. Anya? Agbilbilin ko nam. Ni, apa yan? Kimarumat kano ti diabetes na. Komplikado kanun. Saan laang aday ta? Adapay kano sakit na iti puso. Ay, Diyos ko. Katanya nga iti planong Joyce, adin ko. Agawid aksapay, Manang. Kasaritak ti amok. Agpakadaak nga agbakasyonak pay laang. Kaya't ko makita ken aywanan ni Mama. Sika ngay. Sige, tapadasak mo ti agpakada iti amok, adin ko. Tano palubusan nak. Aggidantan nga agawid. Ay, tinak pinalubusan ti amok. Adda ka nung amin business trip da ita alawas ije US. Kat di na mabalin abas na i-cancel da itchay. Nukasta, saan ka pa'y nga rod makaawid, Manang? Ay, saan pa'y ading ko? Uray kayat ko, saan mo't amabalin tadidak mo't pinalubusan. Barang makasublimot lang ang adagos ti amok, taulitat tumanin ti agpakada. Siyak pa'y laang nga rod ti agawid, Manang. Kapilitan agan-anad ka iti panagbiyahem ading ko. Agyaman ak, Manang. Uray sika, agan-anad kamat iti trabahom.
Saan na bale, taawagan kanto adagos, apaman ang makasangpetak ije balay. Iti kasta, makapagsarita kayo matkin ni mama. Mama. Ne, apa yun anak ko? Anya ti sangsangitam. Sorry, Mama. Sorry iti anya, anak ko. Sorry no, Jack nakaawid. Kinapudno na. Kaya't ko una yun ti agawid. Ngam di na pinalubusan ti amok. Ada ka no ngamin business trip da itaalawas ija US. Kat di na mabalin nga i-cancel. Di ka agsangit Di ka agdanag na maawatan ka mo't. Amok asaan ka basta-basta makaawid, anak ko. Mama. Bastagan andan ka di tahon. Ay wanam ti salunat mo. Laglagi pong kumaakan hayon nga ipatpatag ka unay-unay. Melody, anak ko. Unay da kayo mat, mama. Ay wanan nyo ti salunat nyo. Agpaimbag kayo. Itikas na. Napigsa kayon to into nagawid. Huwag, anak ko. Urayak nga urayan ti panagawid mo. O sige nga, Rudan. Agtumar kayon iti agas yo. Itikas na. Makainan na kayo matan. Agalas 10 mat ganyan man itirapi. Ngam apay ngay ajak pay laang maala ti turo ko. Rumbang na laang kumaan nakaturog akon iti kastoy nga oras. Ngamin, kasta unay abanog ko ang nagtrabaho itay. Ay, sapay kasla dagaang anak. Ay, agsalpo nakman pa'y kiti. Alaag ti cellphone ko. Naka-online payment ni Joyce. Nukas na, nakariing dapay. Awagak man kat di, takumusta ag ni mama. Mama! Mama! Ha? Ni, anyat mapaspasamak kita balay, Joyce? Awanan ni Mama, manang. Natay! Saan? Saan na pud mo dahit na? Saan? Unay, nagsakit, Diyos ko. Nagsakit. Itatipan na kaitabon din. Ngamjak man lang matpulos makita iti personal. Nga oray iti maudi akong daway. Nagdagsan ti barokong ko. Diyos ko. Nagsarunong matlakit din nga inaladag iti doang nga ipatpatag ko iti biyag. Nagsakit. Manong Alan, nakaalak iti bakasyon ko intong December. Ay gat na siya at mat ano kasta ibag. Amang ano kayat mo nga igiddan kun nga iyawid dagiti abo ni Manang Roda. Iyabay minton iti tanamday di mama. Katwa na. Iti pa ilang mat aplano tayo daytasan ka di. Ti mangyawid kan kuha na iti Pilipinas. Naaprubaran mat tindag iti papeles. Iso nga awan nga rudan parikot. Tapno itantang tayo pa iti pan nakaiyawid na. Manong Alan. Kinapod no na ipag. Diyak kumakayat ang maisina kada kami. Ang amanyangay nga rod. Kat masapul mat ang maiyawid iti ili ang nakayanakan na. Sumurot kami mat kadagiti ubing.
Agkukuyog tayo amang yawid iti abo ni manang mo. Agpayso manong. Wen, Agyamanak manong alan. awan anyaman na ading ko. Amummat nga aramidak amin. Basta para iti kabsat mo. Mama, sorry no itaakla ang anak kaawing. Sorry no saan kayon anabutan pa'y asibibiyag. Amo ti Diyos, no kasano tiragat ko iti nga agawin. Ngaman yan, tawan man lang ang apulos na aramitak. Dinak pinalubusan ti amo. Ngamin, naka-business trip da idi US. Ipatpatag kayo unay-unay, Mama. No sa dinuman ti ayan nyo ita. Sapay lang kumata naragsak kayo. Katag kita kayo matan kiniman ang roda. Abantayan kan tarabayan da kami kumaiti inal daw apan nakigasang-gasat mi itibiyag. Ikarik atong galagawidak. Kanayonak ti umay mang pasyar kada kayo kiniman ang rota. Ay ayatan kan ipatpatag kayo unay-unay. Kat di kay tupulos malipatan, Mama. Dua atawan meten tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga maging gayta, nalang tupay laeng itilagip ko ti amin. Nagsakit ken nagrigat nga aklunan. Nang rona kat nagsarunumat lakit din anapukaw dagiti ipatpatag ko iti biyag. Ti kabsat ko ken ti inak. Nagsakit ti nagsaruno nga ipupusay da. Ita adda kami paylaeng ditoy Singapore nga agtrab-trabaho. Nukas jay amalagip ko ida, pamrayaklatan ti agsangsangit. Jakmat malapdan ti panagarubos dagiti luwak. Isu nga isang sangit kulatan ti manglaglagip kadakwada. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos ditoy atidog ken nagulo asurat ko. Toy pagayam mo, Melody. Ken ka pagayam Melody. Di mo lapdan ti bagim nga agladingit. Normal laeng ti agsangit ken makarik na iti sakit ken saem. Gapu iti pannakapukaw dagiti ipatpatag tayo iti biyag. Angem anyangay nga rod ket talaga akasta ti biyag. Tunggal maysa kada tayo ket adda na ibatugan na agasat. Masapol nga aklunan tayo nga dadagiti banag asaan tayo akontrolado. Di ka umibet iti pamilyam. Pagtali na edem ti connection mo kadakwada. Kang runaan iti amin ay wanam met ti bagim. Ikkam itinaan anay nga oras nga aglunit tinasugatan ariknam. Babaan iti ipupusay dagiti ipatpatag mo iti biyag. Lagi pam ida, babaan iti ayat mo kadakwada, saan ket apuro sakit tirik na. Patsyak adumteng tumatlaang ti panawen a makalipat kayo. Ngem kitdi, agtalinaedlat ta ti lagipda iti puso ken panunotyo. Alakastan pagayam Melody, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idramay ta ket nagapu kanipagayam tayo nga April. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met a maidrama toy surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga April. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti madama a pagdaldalanak. No maminsan apalak dagiti addaan itinaganak a nasisingpet ken concern kadagiti anak da.
No ngamin lagi pek tinapalabas, kasla saan akasta tinagbalin at rato kanyak ti mismo nga inak. Naimbag pa'y ti amak taamunak nga isakit, ngem ti inak kasla kwarta laeng tinapateg kenkwana. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Cheers! Cheers, best! Grabe! Urayak la na bang aran ang nakainumanin iti arak. Uray siyak nga, best! Ay, mabalin di mo kitable ka na kayo? Ha? Depende sino ka ngamin aya? Siyak ni Darwin. Kinapudlo na, nabayagin ang makikita kayo dito'y abar. Talaga? Ang apay ngay asaan da kamot anapanpansin. Wena, tasyak lang timang panpansin ka na kayo. Anya? Makayawan na kamin unay ti kinapintas mo. Ay wow! Napartak ka mat bro. Ah? Medyo. Kastuyak ngamin. No talaga akursunadak ti babae. Ay sus, kabisadok dagitan alinyaan niya. Bolero. Ay, sana. Pudno ti bagbaga. Kat no nabayagan agayat ko ti umasidag amakiam-am mo ka na kayo. Iso na lang ta kanayon adyak makatiming. Kat ita, ginundawayan mata. Kasta ka di? Uwa na. Tama nga numaunandak pa iti sa bali. Ayos Smooth talker kamatan niya, bro. Wan nga rod. Ang panagkita ka, kasla na singpet mo, best. Kasano? Mabalinak ka din ang makijoin ka na kayo? Sige, no kaya't mo ti makijoin ka da kami, go. Basta sagot mo ti sumarunong nga order niya. Ha? Ay, ay gat wala. Day talaga ayam. Awan parikot iti day ta. Di uray agpatpat nagtayo pa nga aginom. Sa di naman ang tinagap-gapom idirabi ay si ka April. Ha? Ay, kuha na Uray kumamot no saan ka anabarbartek anagawid. Hay, unay kan. Bimabayan ka, ngem kastaki din ti aramidam. Sa anak anabartek idirabi inanang. Nakainumak laang. Ahaw, nakainom laang nga. Kano dandani di mo mayudang dagiti siyakam amag na idirabi ay. Ha? Kana sino man ang jakadwayo alalaki idirabi ay, Ha? Ay, kuha, ni Darwin nanang. Ay siyaws, talon tinagbalin anubyaw, ngem aging gaita, awampay limpyo mo't. Nanang. Talagang awan mang seryoso kang ka takasta ka mga main, bimabayan nga artak. Ni nanang mo. Kaya talaga mo't. Ay na, no di ka pala ang agbalbalaw, jak amon April. Ni, kasla naragsak ka ita, best. Launay, best. Anya nga iti makagapo, best. Ibagam barang maragsakan akmet. Inaklon ko ni Darwin, best. Anya? Inaklon mo ni Darwin kunam, April? One best. Ang best, kaano la ang idinagam-am mo kayo? Adda akong dit na, best. Ang isuntong matla ang titurong na. Iso nga awan nga roden rason tapno pabayagak pay. Amok asaan kan amalapdan pay, best. Ang ni, kita di ka unay agtalak iti dayji a Darwin. Kababreak yu lang kini Haris. Ita, addan adagos kasukat na. Ay, syempre apay, isulaang ayati kabailan na ti maaddan adagos iti nobya. Ha? Kabailak mo't Wan, angam kas iti nakunakon, di ka unay agtalak iti dayji a Darwin, best. Ngamin, saan mo pa'y matunay nga am mo? Win ka di, best. Danag mo na ya. Amok tar aramida. Iso nga awan nga rudrumbang apagdanagam, Rona. Bagbagam tuman di anak mo, Octavio. Anya ba nang inaramid ni April aya? Ay katkas iti sigod Kanayon abarabyan. Saan lang dayta? Nabarbartek pa yung agawid. Agkalma ka kadilaang bakit?
Saan ka ngamin nga unget nga unget? Kasaritam di anak ta itinasayat. Pagbagam laang, saan mo nga ungungtan? Ay na, saanan at umalab ti pamagbaga kang kwa na Octavio. Ay na, bakitan di anak ta Juanita. Saanin ang masapul nga ungtam? Taamunan ter aramiden na. Oho, kasano ko mga ambuna ti aramidin na, kano awan to pa'y sirsirbi na. Juanita! Putno Mike, isutiin na uday, isungarod ko matimang tulong kadata. Angam saan Mike, taday tamo agbalbalog ti aramidin na. Ay, por Diyos, por Santaw. Kitmang tedmet iti panggastos dito'y balay tunggal agsweldo. San aya? Wait, ngam adayo akurang ti itid na. Manumot lang ngay dayjay. Ay, jak amukin ka Juanita. Iti kasta pa nagsasaom. Kasla kwarta lang hindi napatigking ka. Ay, kat natural ah. Saan ka mabiyag no awan kwartam, Octavio? Ay, marengreng tilapayag ko kan ka. Di ta ka man lang. Ay, Naa, papanamon ngay, Octavio. Hoy, Octavio, agsubli ka ditoy. mapan ko kitaan, dagiti taragan ko akaldeg. Naa, nagalas ka ti ugali mon alaklakayan. Ay na! Agyaman ang tapinat gamtikid daw kung agsarak na Darwin. Wana, tadagulit kamot kami. Apa ya? Anya nga minja ko nam anapatig nga ibagam. Tamasapol nga sarak tapay. Mabalin mo mat ko mga itek ano itsatlatan. Darwin, masiko ka. Anya? Ne, kasano na pasamak day ta? Punak man no safe tangag pagpada. Day tamat lang ang ti amo. Ang jak amo no kasano na pasamak day to eh. Ang maguray ka. Sigurado ka di. Kasyakti amatin inawam. Ayup ka! Anay ko. Di nakman pagsasawan iti kasna. Tauray kaskasan sa anak abasta pumatpatol iti no asinula ditan alalaki. Ha? No di mo kaya't asungbatan tin inawak. Di saan lang? April. Ha? Tapno ibagakkan ka. Jak sayangan ti lalaki akasken ka, Darwin. Ha? Ha? Di ta ka man langan. April! Ang supli ka ditoy! April! Daytan ti ibagbagak payla ang idikeng ka. Anya nga ita, masikog kan. Sa dino nga ti ayan ti amatiin inawam. Awan, nagpukaw akas lasaw. Nagtangkan to mga minti ulawm. Di mo amo ti mabagbagan. Nanang, Posto ka din day, tapa nagungungit mo bakit? Awanin maramidan tayo. At daditan day ta, iso nga aklunin tayo. Naa, day takit ti madikeng ka Octavio. Ikalintagang paylaan ti madi nga aramid ti anak mau. Saan mo't nga itikas ta bakit? Ti kanyak lang. At daditan. Alangan mo't abay-bayaan ta ti anak ta. Aywanan takit di idaa. Di kakit agyaman ta dandun apo ko takin ni April. Hay, diyak amo kang ka Octavio. Di ta kay manlangain. Makaamo kayo itibiyag yung agama. tatang. Ay, pasensya amlatan ni nanang mo anak ko. Di bulatan panpansinan. Bayam, takasaritak to inton bumaaw ti unget na. Okay lang ang tatang. Nairuamak matkit din ah. Di mat agsapsapol ka iti panggedam, bes. Wen best, adda ka di amom. Adda, best. Iso na laang ata ije balasiw taaw. Ha? Agsapsapol kano iti agbalin akatulong ti kapsat ti amo ti kasinsin ko ije Hong Kong. Pilipina kano ti kayat na. Nalagan laang kano ti trabaho ijay, best. Awan kano ti ubing. Balo kano abaket ti agbalin nga amom ijay no bilang. Kaslamayat ah.
Mayat a talaga, best. Ngamin, saan a kanayon nga adda ije balay ti amom? Kanayon kano arumwar. Businesswoman ngamin kano da ije abaket. O anya, kayat mo ka di ta ibagak kini kasinsin ko? Si Kangay, apay, di mo kaya ti agabroad. Kayat ko kumaa. Ngam plano may matan ti agkasarkin ni Eric inton umay atawan. Isu ajak mabalin ti pumanaw. Ay, naimbag ka pa'y best. Ikasardakan. Ah? Ay kat dumtang tumat kan ka Di ka kadiagdanag, ta siguradong adan tumat dumtang amang seryoso kan ka. Ngam no ita, ipamagsampay lang ti anak mo. Sabagay. Sige, ibagam tungarod iti kasinsin mo. Ta siya kung timapan iti bagbagam at trabaho ijay Hong Kong, best. Hello, Tatang. Hello anak, kumusta kan? Okay, akla ang matatang. Da kayo ngay, kumusta kayo matandi tabalay? Kasi ti Diyos, okay kami laang dito'y anak. Ti anak ko ngay, Tatang. Sa dino ti ayan na. Ay na, si Murot ken ni Nanang Mau, napanda ije talipapa. Napanda matang iti bangos a pangaldawan may. Kasta ka di. Wen, kahit kumusta ka matandi ta? Kumusta ti trabaho dita anak ka? San ka kadi amarigatan? Okay lang, Tatang. Mayat nga rod, tadudwa kami lang dito'y balay ti amok. Ay ket mayat ang arod no kasta anak ka. Saan ka unay ang maparigat iti trabaho? Una, Tatang, dagiti lang taraken na nga aso, pusa ken billi ti as-asikaswak no awan ti amok. Adda ngamin oras ti panangan kan panagdigos da. Ay ket mayat ang arod. Kaslamot lang ang tao. At da oras ti panangan ken panagdigos da. Wen, Tatang, amuda ti makaawat iti sao. Iso nga isudan ati kasarsaritak no kwa. Ay ket agsingsingpet ka dita Saya atem ti trabaho. Iti kasta, awan maibaga ti amom. Wen, Tatang, di kay agdanag tatalaga akas ta ti aramidak. Anyat ko nam, Octavio. Imawag ni April itay. Wan bakit? Kahit kano nga agi pauit di anak mo. Na, pauit manay. Ay katuna, isungarod nga nagabroad tapno ada pang allowance ti anak na. Wen, adda akong dita bakit? Ang di mo abuswan di anak ta Abusuan mat asasawam si ka, Octavio. Tapno amaw, responsibilidad na ti mangipauit para iti anak na. Wen, amok dayta. Kan maista, masigurado nga amumot lang ni April dayta. Iso asahanin ang masapol ang may bagbaga. Imbes ako mustam di anak ta. Saan ta dayta din ipauit na tisang kadagulit mo? At least, ibagbagak ti pudnaw. Sa anak akas kadagiti daduma dita a plastik. Kundi kumusta ngam dumawat gayam iti kwarta. No siya, ay kat talaga nga idiritsaw. Awanan ti adupay akuskus balungaws. Amuna kon Octavio. Sa anak a plastik kunak manan. Juanita, Kano manan aya nga umawag. nga ka mo Urayim latan ano marin nga umawag. Nalabit ang makumikumpay da iti trabaho na. Gamno di mo mauray, di si kanti mangawag kan kwala. No saan nga umawag aging gainton malam. Talaga nga awagak ni April, Octavio. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat. Adda ka di ibagayo. Ay, kwa! Kasyapulak ti kwarta anak ko. Anya? Di mat ka ipapuit ko lang ang idinapan alawas. Ay, kat na ibusin Manulang ngay dayjay. Amumot anagano ti paggastusan may. Amok day tananang. Angam amu yung mat asaan analaka ti biag ditoy. Sa anak at tumaktak ki iti kwarta. Iso ano mabalin, sursuruin nyo kumamot at agimpen. Agrik-reklamo ka kaday, Saan mat nga iti kasta nanang? Ibagbagak lang ang mat. Hoy, April! Saan lang asikat ti adda karbengan na nga agreklamaw?
Apay ti kunam, nalakamat ti biyag mi dito'y apinadawam. Laglagi pa, asyak ti mangay aywan iti anak mo. No awanak, kasanon nga iti anak mo. Jak tu pa yan makabulakbol gapo iti panangay aywan ko iti anak mo. Ita, agreklamo ka kasta. No di ka kumanagpaspas ikaw, di awan kumamat ti paggasgastusam ita. Ay, nanang. Obligasyon mo ti agipaw ay, tasyak metten ti makaamu ditoy. Amok dayta nanang. Katjak to pulos malipatan dayta. Ar-aramidak mat amin na kabailak. Tapno maitid ko dagiti kasapulan nyo. Ay katrumbang na lang ah. Into nagpawit ka, nayunam, tanay. Ngimmi na amin ang amagatang. Gatas pa ilang ti anak mo kat kurangan. Agbayad akto pa iti danom kan kuryente. Sige nanang. Di kay agdanag tanayunak to ti ipawit ko. Sige, awagan nakto adagaws into na ipawit mo ti kwarta, wan. Wan nanang. Hello, Bes. Hello, best. Nakitak ti post mo. Apay, anya manan ti parikot? Jakam mo, Bes. Kasla pa nagriknak ngamin kat nabambannog ako na. Nabambanog kan iti trabaho, makasta ka di? Ay, saan lang nga iti trabaho, Bes? Agraman kininanang ko. Taapay manan ayan ni Auntie Juanita. Ay, katkas iti sigod, ah. Kanayo nakmat nga agpaw iti kwartada. Ngam kasla pa kurangan namat. Kasla ti kayat na kat inaldawak amang tid iti kwarta kan kuana. Numaminsan, panagriknak kat kasla kwarta laangan tinapatag kan kuana. Saan mat siguro, best? Ngamin, no saan ka napatagkan kwa na, saan na kumamat nga ay-aywanan ti anak mo? Sa bagay. Numaminsan, nagrigat laang ngamin nga awatan. Maawatak ti riknam, best. Angam inton maminsan, saan mo nga ipopost iti Facebook, wan? Ammom, best. Iti kaano man, di na kanto pulos matulungan ti Facebook. Wan, adu ti makakita. Ngam saan nga amin kat maawatan dati pagdaldalanam. Bes. No kasta nga adda parikot mo, awagan naklaang. Urean niya nga oras. Adda aklaang dito'y best. Agyaman nak, Bes. Awan anya man na best. Basta sika. Angam ne, di mo matsobraan tano sobra. Addan tumat bayad na. Anya? Sika talaga ron. Angam puwera angaw best. No kasta nga adda parikot mo, ikamang mo iti Diyos. Kumararag ka. Kat ibagam amin adagan ti barukong mo kenkwana. No kasapulan nga isangit mo, aramidem, iti kasta malaganan ti riknam. No ti panagriknam kat nabambannog ka, aginana ka. Kat inton makainana ka, kat okay kanton, tuloy ang ligaya. Amok akabaalam dayta, best. Agyaman nak, Bes. Thank you kadagiti pamagbagam. Thank you kadagiti positive vibes mo. Ay na, naawan ka lang, jakamon. No worries, best. Kunada nga rodan, what our friends are for. Banag apagyamanak unay, Bes. Ngamin, adda ka akanayon amangan andingay kanyak. Tunggal kasto yung adda parikot ko. Sapay la kumata, di ka mauma kanyak, Bes. Aklunak nga iti naminsan kat nagbidutak. Ngamin, nailaw anak iti lalaki nga awan matgayam plano na amang itong palkanyak. Angam kunakmat, jak kasapulan ti lalaki asaan aseryoso iti biyag. Tinakdarak nga rod ti panangisinak ka ni Darwin. Kat manipod idi, di nakmatan kinuntak Apolos. Ita dandani matan malpas ti kontratak dito'y Hong Kong. Kat plano kon ti agawid. Isu na laeng takaslasaan akayat ti inak. Ngamin, awan kano tinasaya at amasakbayan ti anak ko no agtalinaedak dita Pilipinas. Jak amo no pudno a concern kanyak wenno tapno adalaeng maipawit ko kenkwana a kwarta. Jak pay nakadesisyon no irinyok ti kontrata ket agawid aklaeng tapno agbakasyon. No maminsan masaya nga nakmet ngamin iti trabaho. Ngamin napintas daytoy kumpara kadagiti dadduma nga OFW.
Sapay lakuma ta maiwanwanak. To'y pagayam mo, April. Ken ka pagayam, April. Adda amin ken ka apangadang pagayam ko. Si kamatlaang ti ayan na dayta no pauit ka apauit iti inam. Di ka mauma amang ipakaawat ken kuana anarigat ti agtrabaho iti adayo. Mamatiak nga ammo matlaang ti inam arigat tuok ken sakripisyo ti puunan ti tunggal OFW. Ket noan niya ti kabailam nga ited iso ti anusanda. Basta siguraduam asaan kamat nga agkurkurang amang ipaay kadagiti masapsapol ti anak mo. Aginnawat kayo, ngamin agpada kayo met anarigat ti sitwasyon na. Basta ti panunutam, immadayo ka para iti masakbayan ti anak mo. Alakastan pagayam April ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kani pagayam tayo a flor ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a flor. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas nga amok apakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadag iti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nagadumot ti tao di tabalay damila lakay. Wan, kasangay ka nung amin ti apo na. Kasangay metlag ayam. Ngam no agsagana da, kunam metlan piyesta ti barangay. Ay pustaan ta. Sigurado asaan metlaeng manen anasaya at ti panakaluto dagiti makan asagana da. Gusto ka bakit? Kinapudno na, napanak si Mary Pitay. Kundi da magakmut no anya ti okasyon. Anya ngay ti kunada. Anya dagiti nakitam ijay Martin. Nakitak ti inluto da nga espaghite. Buya na pailaang kat natamnayan. Madlaw akurang ti sos. Agraman ti pansit ngayon luto da. Animik. Kanjay lumpia. Ay da, kasta unay tingisit na. Naknaksat siya. Kunak tupay ka. Agraramanda talaga. Agam, kasla cake mo't jay nakitak nga in-deliver ti grab itay. Kasla nagbasit mo't, kun kasla saan anaimas. Ay wine, cake nga agpay sulay jay bakit? Basit lang nga ron. San ama kawaras? Sigurado nga da saan ama karaman. Kasla tinipid damot nga min ti budget. Ginatang da siguro day jay itilalakain a big shop. Nalabit akas talakay. Ay, anya nga tano agpasken tayon tumot inton kasangay ko. Ay katwa na. Awan parikot iti dayta bakit? Agam nay, masapul abungga. Iti kasta, sana nakababaing kalag iti bisita. Ay rumbang nala ang abungga, Martin. Diyak kayat ti sinsinan asaganaan niya. Ay katwa na. Planwan tangarod ana imbag. Noan niya ti aramidon tayo inton kasangay mo bakay. Janice, anak, no adda pan nakabalin na, adda kumadawatek apaburkan ka. Anya day tananang. Ay, kwa, asidag ngaminan ti kasangay ko. Nanang, di mat napagsaritaan tayon ti maipapan iti day taabanag. Anak, maminsanak laeng met adumawat iti pabor. Sa anak met akanayon adumawdawat kun ka. Amok day tananang. Amom ka di adanda ni amin akaaruba, kat adda sagana da tunggal kasangay da. Tapos siya, kawan. Mano aya ti kasapulan nyo no bilang, nanang? Ay katjay umanay met tapno makasagana kami itinasaya at anak ko. Sige, tangay kasangay yo.
Pagbigyan kayo, nanang. Ikan kayo iti pagbirthday nyo. Agpaiso anak, ay na. Thank you. Awan anyaman na, nanang. Angam inton maminsan, sapay la kumata no awan ti budget, saan yun apilitan? Ay wunan ako. Ulitak man ang tiagyaman. Agan anad ka ditawan. I love you, anak. Hello anak, kumusta kan? Kasla na puyat ka, mate. Ay, huwag nga rod, nanang. Kalkalpas lang ang tijutik. Kumusta kayong matandi tabalay? Kaasi ti Diyos, okay kami laang mat anak ko. Ni Brent ngay, sa dino ti ayan na. Simurot kinitatang mo, adada iti malikudan ti balay. Sibsibugan dadag iti imula ti amam anatang. Gusto mo't iti kasta saan apuro computer kan cellphone ti asikason na. Ay wun timawid sa nga ron iti amam. Kasla kay kayat na ti agmulmula. Nasa isaya atan ti kasta nanang, ngam ti mapan makibarbarkada. Ay wun Aywan gayam, malagip yu pa iti kunak idi apa extensionan tayo ti balay. Wan. Anya nga tano iparenovate tayo laangan. Padakkelan tayo. Iti kasta lumawa ti balay. Ay kat adakeng ka anak ko. Angam amangan numarigatan ka iti gastos. Saan mat siguro nanang? No kaya ti budget, ay kat ipaaramid tayo Ngam no saan kaya ti budget, uray kastoy na pay. Total, napintas pay, mate. Di kay ka di agdanag, ta inyor nungak ti magastos para di tabalay. Uray kaskasano, kayat kumot ama urnos ti pagnaadan tayo, nanang. Di komportable tayo mat Sikat ti makaam mo, anak ko. Doan niya ti among apagsayaatan tayo, di isaw ti aramidam. Nasaya at matasimmangpot kan bili. Ada ka di iparamid yun, nanang? Kuyugenak, intagumatang iti baro a refrigerator. Ha? Ne? Apay? Ano ti sigo da ref tayo? Napintas pa mo daya Ay basta, nukunak asukatan tayo. Adda nakitak ijay mol adakdakkel ngam ti sigod a ref tayo. Dayjayon, tigatangan ta. Ang nanang... Apay, adda reklamaw. Ha? Ay, kwa. Awan mo't kid dinanang. Ibagbak lang, man. Hoy, bile, tapnoy bagakan ka. Kwarta ti anak ko ti igatang ko iti ref. Dinawat ko kan ko ana dayjay. Iso tinagbannog, saan kat asika. Saan mo akwarta ti igatang ko iti refrigerator? Nawatam. Amok matday tananang. Awanan ti adupay asaop. Ala, aggunay kantane, aldawan. I-drive mo ti lugan, ta intagatangan ti bagbagak aref. Hello, bakay? Kumusta? Okay la ang matlakay. Da kayo ngay. Kumusta kayo matan? Okay lang, mat, bakit? Medyo masurunak yun ni nanang. Taapay. Anya man ang inaramid ni nanang kang kabili. Awan mo't kid de. Kat, anya nga ruti ko nam apakasurunam kan kwa na ngay. Masurunak Tay di nakita na agim matang danana mila iti baro aref da. Kayat namit ti gumatang iti baro aref dito balay. Anya? Dahil ti pudno bakay? Ay, una yan ni nanang. Talaga asaan pay lang ang nagbalbaliw. Iti nagpasken danana mila. Kayat namit agpasken. Itatagim matang da iti baro aref. Gimatang mo't iti baro aref. Ay, ni nanang talaga. Simruman ng timadi nga ugali na. Nalabit nga imapal manan, iswakasta. Ti dakas na. Datamot ti maapiktaran. Amo na lang arudan ang magipgipit tayo. Unaan na pailaan ti apal na. Ay, wan nga rod ala, bayang, takasaritak to ni nanang, maipapan iti day taba, naglakay. Saanin bakit? Amangan no ibaga naman ang nagipulong akin ka. Saan mat siguro, lakay? Ay na, amamong matan ni nanang mo. Bayamon, at least na ibagak tiriknag. Amangan ngamin, no patakkilan naman ang dayta nga isyo. Diyak kayat nga isumanan ti pangguraan na kanya. Iso abay amon, bakit? Nakitam dayjay, Martin.
Jay damtrak nag-deliver iti landaw ken halublak ka day tidakdakamatan. Wen, apay nga ta. An-anwenda nga ta dagi jay. Day tati jakamaw. Amangan mait no day paramid da. Inkantuman damagan. Anya, Inkadamagan ko na. anya nga iti bagak no bilang bakit. Alangan mo't nga idiritsyo kadamagan kadakwada no pangan anwan da iti landok ken halublaks. Di pagat ibagada at chismoso ak. Kampay ide, bumulod ka iti martilyo. Wano saan, pala. Wano kumpurmi ditan. Sige. Kampay ide. Dumawatak iti dos alansada. Ibagak apang lansak iti nadadahil akulungan ti manok ko. Wen, mabalinan day ta arason. Gundawayam tumitin adamagan, no anya ti aramiden da kadagijay a materyales. Uwan, bakit? Agawa am nga ruda, agsubli ka adagos. Uwan, unay kalakid din aya. Sige, tama pa na ko. No kasta, iparenovate yu ti balayaw akas kadamila, Flor. Ay wen apay kumasaan ngay. Apay, isudala ang aya ti akin kabailan nga agpa-renovate iti balay. Kabailan mimut Ha? Amumat, saan ka de nga da ijay Canada ti anak ko? Nagdakil ti sweldo na ijay. Isu akabailan mimut nga ipa-renovate ti balay may. Dakdakil to pay angam ti balay da. Anyat ko nam. Dakdakkel to ngam ti balay dati ipaaramid yu abalay. Wen, adayo adak-dakil to ti balay may ngam ti balay da mare. Apay, di mo amaw akagat-gatang ko laang ti refrigerator kan sofa may. Awan matkit di dakas na amaray. Tinapatag at the budget. Ha? Saan akas kadagiti daduma dita? Aga pula ang itinalabos nga apal. Di da kayat ti agpaabak. Iso anuan niya ti aramiden ti kaaruba na. Isuma ti aramiden na. Na, kaslaad da kayat mo asawan nena. Ha? Ay kwa. Awan matkit day. At dalatakin kan anuan niya ti panangawat mo iti imbagak, Flor. Hello, Nanang. Na-approvean ti may sabulan a bakasyon ko. Agpay siyaw anak kaw. Wen, Nanang. Ay na, kamaudyanan na. Makabakasyon ka laangan kalpasan ti 5 atawan. Wen nga rod, Nanang. Ibagham to nga raw no kaano ti eksakto nga isasangpo mo. Iti kasta makasagana kami mo dito'y balay. Sige, Nanang. Awagan kayon to, apaman a makapabukak iti tiket ko nga agawid. Akin balay nga iti adda iti abay tayo, Nanang. Kukwa da Mari Flor. Nagtakkel mat. Wen, impaaramid kanumo ni Janice. Diyay ngay anak na nga ada ijay Canada. Wen. Malagip ko ni Janice, Nanang. No jak agbidot. Inauna akla ang iti may sa atawan. Wen no do atawan kan kwa na. Hustumat no impaaramid na mat tibalay da. Wen nga raw, sigurado adakkel met tinagastos da dita. Ay wen kasmat laang dito balay Medyo dakkel mat tinagastos ko. Angam kaslasaan pa'y mat analpas ti balay da. Wen, saan pa'y analpas? Awan pa'y finishing na. Iso nga rod tinadlaw ko, Nanang. Kaslain niya si dagdamot unay dito'y balay. Kasla na igagara ti pan nakaidagkat na. Iso nga rod mati kunak. Angam idikinitak ti sorbiti daga. Husto laang mati rukod na. Ay, inawis yo kadi ida inton bigat dito'y balay, Nanang. Saan pa'y? Ay, katawisan nyo ida, Naragragsak mitlaang no kumpleto tayo nga agkakaaruba, Nanang. Kanayon kumot ida nga ayaban tunggal adapas kan dito'y balay. Angam saan mat nga umay ni Marie Flor. Nilaang pari Martin ati umay. Iyaw awidan na laang itimakan ni bakit na. Ay, katawisan nyo manin, Anyangay ti amu tayo. Amangan mat no kayat nanti umay, Nanang.
Sige, tamapanak to dita balay da inton madamdama. Ibagak ti maipapan iti okasyon dito'y balay inton bigat, anak ko. Kanya timbay imbaga ni Milakin ka bakit? Nakitak ba ta naggapo dito'y balay? Agaw awis mo, ipa-blessing da ka no ti balay da. Si mangput gayam ni Mary Jane. Aya, naimbag da pa'y tanalpasin ti balay da. To'y balay tayo ngay nga tamay. Kaano amalpas? Ay, wan nga rod Saan mo't nga minon nga umawag ni Janice? Ibagak ko mga agpaw itmanon. Si kan ati umawag ken kwa na bakit? Ken ibagam tuman anayunan na ti ipawit na. Tada pangaramatak iti kwarta. Sige, tawagak inton madamdaman ni Janice lakay. Na, itay pa'y nga awagak ni Janice. Ngam di na mat sungsungbatan ti awag ko. Asino mat nga tate agtuk-tuk-tuk. Awan mat namnamaak asa nga ili kita. Ay, mabit lang! Umayon! Ha? Janice, anak? Uwan, nanang. Siyak nga rod. Nay, apay nga da ka dito'y. Rumbang nalaang nga da ka kumaijay Canada. Saan aya? Jakon ka ba ti agtrabaho, nanang? Anya? Pinaawid nakpay lang ti ospital apagtrabahwak. Anya? Ang apay? Anya tinapasama ka na kao? Adda sakit ko. Kat sigun iti doktor. Kasapulak pa'y ti aginana. Jak pa'y mabalin ti agpuyat kan agbanog. Kang runaan iti amin. Jak mabalin ti ma-stress. Anya? Ay, kasano tayo pa'y itan ngay. Kasanon ti biyag tayo. No adamot gaya man sakit ni Janice. Kasanon ti balay tayo. Sapay di pa'y nalnalpas. Ay, wan nga ron da. Nakababayin pa'y kidden ka nagiti karuba tayo. Hanya laangan ngay ti bagada. Numaamuan da asaan gaya man ama ituloy ti balay tayo. Anya kayo matananang, tatang? Ha? Ha? Hindi. Apay ngay akas lang makaud kamatan bilay. Masakit ti asawak. Anak yun ni Janice. Ang apay akas lang napatpatigpay ti ibaga ti taong ti mismo nga anak yun. Ha? Mabalin ka ti. At pagsayaatan pa'y mo't ni Janice ti panunutan nyo. Sakbay at tinalabas nga apal nyo. An-anwan nyo ti dakkalabalay. An-anwan tayo dagitinginginaan a kagawaan. No nailumlum tayo mo't iti utang. Makontento kayo kumamat no anya ti adda kada tayo. Agpanunot kayo pa'y kumamat nga umuna. Sakbay nga agdesisyon kayo. Saan agapot agul ulimag kami. Kat aglablabas kayo matan. Hey. Bilay barahok. Day takat nga minti mati kada kayo. Day taapal yo ti pang pangruna yung. Di yung amin amo ti makontento. No anya ti adda kadagiti karuba. Kaya't yung adamat kada kayo. Banag asan arumbang nanang tatang. Saan abali Tasaan mo't adakas nga apal day jay barok. Pudno nga papalak dagiti kaaruba. Ngam nasaya at matar aramidek. Jak mo't idadadadaulan. Ngam kitde, tultuladek ida. Dayta ti makunaan nasaya at nga apal. Tuladen. Pudno mo't nga minti kinuna ni nanang yo bilay. Saan adakes ti umapal? Tanasaya at mo't intensyon may. Saan mi mo't ida adadadaulan? Saan kayo kuman ngagkalintigan pa'y nanang? Tatang, taura asino pa'y ti pagdamdamagan nyo? Saan anasaya at ti kastang ugali nyo? Saan anasaya at nga apalan nyo ti karuba yo? Kas nakunak itayan, makontento kayo kumakadagiti bambanag nga adda kada kayo? Amin mo't lakit din ang makita yo, apalan nyo. Kitahin nyo man tinapasama kini Janice.
Agsakitan! Gapo iti nalabas sa panagtrabaho na. Kanayon nga ag-overtime, ayat na lang ang maipaay dagiti kitawin nyo kinkwana. Ay, Billy. Sapay la kuma. Tamaka amiris kayo umatan. Sakbay amala daw ti amin, tatang. Nanang. Tapno amuyo. Saan ang nakababain ti agbyag amarigrigat? Tinakababain, kat ti mailumlum ka iti utang, gapo iti na ito lang nga apal. Gapo iti kasjay a napasamak iti anak mi, napilitan kami amang ilako kadag iti nginginaan a kagawaan mi. Samin to sinukatan iti basbasit ken nalaklaka. Naibos ti ornong ti anak ko, ngem kaasi ti Dios agrek-recover meten daytoy iti sakit akimpet kenkwana. Nagforgodan daytoy ket nilakay na meten ti simmublat a nagabrod. Iso na laeng tanakirmet ti manugang ko. Maawatak met kitdi, ngamin talaga met anarigat ti agtrabaho iti balasiw taaw. Saan lang adayta, pampanunutan na laang met ti masakbayan da. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Flor. Ken ka pagayam, Flor. Uray asino pay ti pagdamdamagam, talaga abiddot met ti aramidam. Sursuruan tayo kumati makontento kadag iti bambanag nga adda kada tayo. Ditay agpaabak iti apal amarikrik na tayo tapno laeng makipagsabayan kadag iti kaaruba tayo. Amangan ngamin no day tanto ti mangitunda iti banag a pagbabawyan tayo inton dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Flor, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay luktan ken ikanbiag ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinget iti nagan nga Arnel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, jakmet bagbagkatan ti bukod ko atugaw, nga madamat siguro karbangak amang ibaga anasing petak. No gwapo wenno itsura met ti saritaan, sa anak met apaudi, taaddamet itsura wenno gwapo ak kunak manlaengan. Saan lang nga dayta, nagagat ken naano sakpay, napudno akmet nga agayat. Dayjay laeng ta sa anak ngamin a showy ako nada iti English. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nagsapa ka magtanabimangon, Arnel. Ay, alas 4 pa lang iti agsapa. Wen masapa lang masapa ako ngagbiyahe. Tapno masapa ako mo makasangpet. Tani, sigurado nga agur-uray ang dagiti mulak iti garden. Kaano ka manin ngayong agawid dito eh? Depende Makitan to no kasano dagiti mulak. Amo mat ajak basta-basta mapanawan ti garden. Ato ti matrabaho ijay. Ay, munmat kit di Ay kat ano samata saan ka pailang matulungan. Amumat nga da trabaho. Wen, maawatan ka mat bakit? Anyang higit nakaadal ka mat nga ron. Sayang mat ano saan mo nga i-apply ti inaadal mo. Sige, tama pa na kon. Ang kape ka pa'y ay, mabit lang ang tamang ipapudot ak iti danom. Ang kape ka pa'y sa kanto agrubwat lakay. Nalpasan Ha? Nagkape akon. Mala, ituloy mo pa iti maturog ta nasapa pa mo. Umaawag at tulangan intun makadano nak ije balay. Mabalinaw, paray! Ha?
mabalinan ang makapit na gitimulam. Ayun pare, mabalinan. Ayos pare, tsamba. Nangina ti presyo itakay. Awan nga ron pare. Barang nusan alumakamanin adagos ti presyo dagiti natin, pare. Ay kat apitom nga ninan pare. Iti kasta, masambut mo tinangina presyo. Awan nga ron pare. Sige pare, panahon ka pa dito. Mapan ko mamot sibukan dagiti mulak aripulyaw. Isupay mat no dabasit maapay. Ayun na. Naimbaglang apang chicks ko no ko pare. Ha? Ay kato na pare. Sige, panawan ka pa nga ron dito pare Arnay. O sige, taituloy ko man madagsibog pare. Melanie! Melanie! Ne, saan maggaya man nakalaktir daw? Melanie! Saan nilutaan mo? Melanie! Ne, sa di nung tate ayan di asawa. Awan mo't dito'y dagos mi. Itay ko pa'y nga uawagan. Yung di na mo't sungbatan ti cellphone na. Amangan no na panlaang ijay store. Tadi na mo't inkandado ti ridaw. Mangkita man kiti ti mabalin ko akanin. Tanay, mapisinak mo tan. Oh, Arnel, adda ka matgayam. Wad, itay pa yan. Apay ngay adi ka man laang nag-text wano imawag kumamot. Tapno amok asumangpet kagayam ita. Anya asan nag-text? Kato nag-text akmat kan ka. Awawagan ka pa ita mapanta ko mamang restaurant. Gamdi ka mo't sumungsumbat. Iso nagdiretso ako na dito'y apartment. Kasta aya? Ni, adamat nga agpay so text kan miss call mo. Ay napasensya kan lakay. Diyak mo tan kinitkita nga agpay so ti cellphone ko itay. Sa dino nga minaya tinapanam. Ay, di tabangir nga apartment. Ijay ayan da Rose. Napan ko insubli ti binulod ko apalanggana da. Di naimasan mi matan tinagis istorya. Inton maminsan na rumor ka, ikandadong tiri daw. Kasanon nga, inoday mo nagtatakaw. Awanan Di mo amo takawan ta kagaya mon kabayatan ti panakichismis mo iti karuba. Jak inkandado tati amok ket agsubli ak adagos. Ayun gayam, mabisin ka kadita ilutuan ka. Nagluto ako Nanganak pa yan. Mangan ka mo titan, numabisin ka. Ay, sige, mga anak to inton madamdama. Agdigo sa klabita ni. Dagaangan ak matan. Mabalin ka kadi ama kasarita, Arnel? Ha? Mabalin ka kadi ama kasarita, kunak. Ay, mabalin mo, Jenny. Anya day jay? Aklunak, anabayagan nga adda pa naggustok kang ka. Kat amok nga amom dayta, saan ka di, Arnel? Ha? Angam saan aday ta ti makagapo no apay nga ibagak daytoy kang ka. Anya nga minday taya. Ibaga mo na, Jenny. Saan ko apat padaksan ti asawam? Angam, amom ka di anaminduan adaras anakitak nga imunag iti bangir nga apartment? Amangan iti apartment daros ti dakdakamatem, Jenny. Saan nga iti ayan da Rose? Iti bangir pa nga apartment. Anya? Ne, asino iti adda iti dayjay nga apartment? Ni Jamal. Ha? Ti Pakistani aborter? Wen. Ne, amangan mo't nung nagbidot ka lang iti nakitam. Anya nga'y kumati aramidon ti asawa ki dyan, bilang lang. Day takot nga ro ti saludsod. Ulitak, jackpot padaksan ti asawam. Ibagbagak laang tinakitak. Isu nga damat ken kan amang doktal no anya ti aramidon ti asawam iti bangir nga apartment, Arnel. Nangan ka ka din lakay? Sa di na tinagkapon. Di tala ang bangir. Ijay ayan da Rose. Namin anon adaras ngay mo nagka iti apartment dayjay a Jamal.
Ha? Ni, ijak matimun unag ijay. Kan may sa, apay kumangay amapanak ijay. Namin anon adaras, kunak? Ha? Adda ka din napasamak ka ta kayo, ha? Namin ano? Namin ano, Melanie? Ibagam tipod no? Kuha. Awan na pasama kada kami, Arnel. Ijak mo ti bagbagam. Ulbada! Arnel, Kaano pa'y? Kaano pa'y, Melanie? Kaano pa'y aluklukwan na? Kaano pa'y, ha? kuha. Ibagam tipod no? Hagpudno ka sa kaya sumipngat ti panagkitak, Melanie. Kuha. Pangasim, Arnel. Agalma ka kumalaan. Payalaramin mo, tigas to'y ganyan. Ha? Hapay, Melanie. Ano niya na unay? Tinagpasulag ka. Ibagam! Sorry, Arnel. Diyaking gagara ti amin. Nailuyo sa klaang itinalaos nga iliw ko kan. Ikarig, saanin na maulit? Pakawanin na kumapangasim. Nagsakit, Melanie. Nagsakit. Sorry. Sorry talaga. Pakawanin na Among mata si Kati ay ayat. Sorry, Arnel. Sorry. Ato'y tidanuman ako. Uminom ka. Agyaman ak nga lang. Pagdagang ti panaway. Wen nga road, saan ang maaw-awatan ti panawan? No kumaro, nakalamlamin, inton kwan nakapudpudot. Ay, wal nga rod Kastamot lang ti pakayarigan ti biyag tayo. Saan ang mawaawatan? Ha? Ne, kasla adda kayat mo asawan anak ko. Ha? Awan na. Da kayo kitimot. Kat kumusta kayo matan iti asawam? Okay lang, mananang. Magam kasla nagbaliw nga ti amin. Panagriknak kat kasla da kurang iti relasyon mi kasagasawa. Ne, anya ti kayat mo asawan anak ko. Jakmat lang amo, nanang. Agam kaslasaan nga minan akas iti sigod ti kinabara ti panagdan nami. Maawatan ka anak ko. Ang no talaga nga ay ayatom ti asawam. Nasken laeng apakawanumon ni Melanie. Isumatar aramidag, nanang. Ay kat nasaya at mat ano kasta anak ko. Normal laeng siguro ti kasta amarikrik nam. Ngamin, sa diwa pa'y laeng ti sugat di tapusom. Nanang. Nulakit di ta pinanagnakan matan ni Melanie at talaga nagbalbaliwan da ito'y. Awan nga ruden rason, tapno saan mo apakawanin amamin pinsan ti asawam. Amin tayo kat agbidot. Awan ti perpekto. Dayta kumati imulam iti panunot mo, anak ko. Alaga ka di adikan malapdan, bakit? At dayta ka man ako nakon. Di mo't napagsaritaan tanday ti abanag, Arnel. Sayang mo ti trabaho nga gururay kanyak ijay Canada. Sa bagay mo di ha? Ayun gayam, uray din akong itulod ijay airport. Anya? Ne, apay nga. Mabanog ka na ang agbiyahe. Kan may isa, jak kayat ti agsangit. Amangan nga min no jak malapdan ti agladingit. No makitam ti ipapanaw ko ijay airport. Ay nasukunin naktulangan inton agawid na. Sige. Sige nga rin di makamo. Bakit? Wen, katrugyang matan nga ilakad ti passport mo. Takas iti napagsaritaan ta. Alaan kan tumat ijay. Agsapol kan tumat ijayan iti mabalin mo apagtrabahuan. Wana.
Oraik day tagon daway bakit? Katagan anad kay jay, wan? Wan, uray si ka. Agan anad kan agsingsingpat ka dito wan. Wan, awan rumbo nga pagdanagam kanyak. Tatalagamot anasing betak. Agyaman nak Arnel. Ikarit, jak to pulos agaramid itibanag apakasaktam manan. Ay ayatan kan ipatpatag ka unay-unay. Dayta kumati kanayon alaglagi pa, Arnel. Napanan nga itay di aresibo. Ay, nyamot kan. Damok ka dito lang tinay kabilak iti day jay. Nyamot kan. Awan mo kan dito eh. Ha? Kanya na gito nga agas. Ha? Pilsamot dagitoy. Kuwan. Pilsamot pa iso. Lukas ta. Oh, isumot lagayam. Isumot lagayam asaan mo't langan ngagsiksikog ni Melanie. Tagtumtumar mo't gayam iti pils. Oh. Hi, Arnel. Oh, sigamat gayam, Jenny. Wen, kasangay ko gayam ita. Adamat basit asagana. No awan pa naminton malam, umay kanto iji apartment ko. Ay, wow. Happy birthday, Jenny. Thank you, Arnel. Umay kainton malam, Wan. Ha? Ay, kwa. Nakababayin sa amin. Amangan mo ado ti bisitam. Awan, datdatayo laang mat. Sa anak-anagawis iti ado. Dagiti kakadwa tayo matla ang aborders a close ko ti bisitak. Kan ada dagiti katrabahwak. Ah, kasta ka di? Wan. Katwa na. Ayun gayam. Anya ti brand mo. Tayo ti gatahangit nga arak. Ah? Saanan? Uray di kan gumatang. Nakababain mo't kang ka. Ay, sana. Masapul nga damot awit ko sumangpet ah. Anya? O sige. Si kalatan ti makamuno anya ti alaam, Arnel. Basta umay ka nga umay, Wan. Wanan. Tapno di mumut ko na. Umayak nga umay, Jenny. Ni Arnel nga'y bakit? Saan ka di pa'y asimang pa'y? Saan pa'y mat nga rod lakay? Amangan no di na pa'y nalpastikunan ang asikasuan na iyay syudad, iso asaan pa'y anagawid. Nalabi takas ta bakit? Tangam na nasurok sa amat tan ang makadomingo na iyay. Nabaybayan nan sa amat tan nagitimula na anatang. Isupay kumamat no at naapitan na. Bayam taawagak to inton madamdama jay anak talakay. Unman, awagam tatamagam no kaano ti panagawid na. Ayun gayam, awan ka di pa'y nadakdakamat na, no kumusta mo ti panangalan ni Melanie Kenkwana, ijakana ta? Awan pa'y matlakay. Amangan numadama pa'y laang ti panangilakad ni Melanie kadagiti papeles. Ado kanungamin kat ti requirements akasapulan. Sa bagay, sapay la kumangarod, tawan to ti agbalin a parikaw. Iti kasta, maalam mo ni Melanie ti anak ta, ijakana ta. Sapay la kumatakas ta nga agpaisaw lakay. Hello, Melanie! Hello, Arnel. Good news. Anya tayo bakit? Naaprobaranan. Diyan niya. Dagiti papeles mo, Mabalinsan nga umay dito'y Canada, lakay. Agpeso? Wan. Nalpasan dagiti requirements mo. Awanin ti parikot.
Aprobadong ti amin ko lang arudan. Mabalin kan nga umay dito yung Canada anytime. Ay na, nagsayatan. Kamaw dyanan na. Makapagdin na tamanin. Kadita pa'y Canada. Una, mga barwanan ta. Kat dito'y taamang bukal itinaragsak a pamilya. Wan bakit? Amom, kailo ka una yan. Kahit ka na makita, agkan kan arakupan iti na kay Erod. Uray siyak mat Arnel. Kailiw ka mat una yan. Kaat kasano, agpabuk ka nga roden ititiket mo, taurayan ka dito yan lakay. Sige bakit? Inton bigat mat lang. Kasaritak tigayem ko nga da travel in tours na. Ta isunti makaam mo amang ibok iti-ticket ko nga agpa Canada. Arnel, mabalinta ka diti agsarita. May papanitan niya, Jenny. Masikugak. Anya? Masikog ka ko nam. Uwan. Kat, anya ko maitan, masikog ka. Kan apay asyak ti pangibagbagam iti dayta, Jenny. Sika ti ama. Anya? Apay, di mo ka din malagip ti napasamak ka data idirabi iti kasangay ko? Ha? Saan mo ka din amalagip, ha, Arnel? Eh, malagip ko naminsan lang dayjay. Kan may isa, nabarbartag ta idi. Wan, nga masikugak nga rudan. Narigat ka ding awatan dayta, ha, Arnel? Sigurado ka kani. Asyak ti ama ti inawam. Wan, sigurado ak. Ngamin, si kala ang tilalaki anang tagikwa kanyak. Anya? Saan? Saan amang balin daytoy? Saan? Husto kumanday ta pa naging inom mo, Arnel. Laglagi pa asaan makatulong day ta iti parikot mo. Kasano na ito yan, nanang? Kasanon? Nukano, analpasan na iti papeles ko. Ngagpakana Isumatante. Oh! Basol mo matlaan Noan niya nga tinararamid mo. Dapat lang, amo. Lukasano ka naramid day niya, nanang. Laborte nga kide. Misudya ka mo dinararamid mo. Adda akong dita. Angam saan mo amabalin nga irason di pan nakabartek mo. Ngamin masikugan ni Jenny. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Nagayatan nyo day tadwa. Inaramid nyo. Iso arbeng nalaing ngarod asong batam. Nanang, ayaw di asawag. Ayaw unay ni Melanie. Ngam kasanon tin inawan ni Jenny. Kasanon ti ubing anak ko. Nanang, kasano ko nga ibagagan ko na ti may papalit na ito eh. Kasano? Ay, jakam mo. Ala, husto da itan. Isardeng mo ti panagin inom mo. Saan makatulong day ta iti parikot mo kunakmanan? Nanang, Kasaritak ti amam. Kidawag ti opinyon na may papan iti day ti awanag. Bareng adda may balakad na. diyak kaya ta masaktan ti asawa. Diyak kaya, nanang, Wan, nga masapul amaamuan na tipod no, Arnel. Iti kasta, saan amang namnama? nanang, Alangan mo't abaybay am ti ubing. Laglagi pam. Awan basol ti ubing anak ko. nanang, Iso apang nga asim tagpanunot ka na impang. Mga asim ta aramidem ti rumbeng, Arnel anak ko.
Aging gaita, jak payla ang imbagbaga ka ni Melanie ti may papan iti anak mi ka ni Jenny. Jak mo no kasanok nga ibaga iti asawak. Tanong mabalbalin, jak kayat amasaktan daytoy. Anya nga ta, tirumbang nga ramidag. No adapan nakabalin na, kayat ko kumaadawatan ti opinyon mo may papan iti parikot ko. Aging galangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Arnel. Ken ka pagayam Arnel. Tangay daw dawatam met ti opinyon ko, panagkunak kat nasaysaya at nusangwam ti kinapudno. Awagam ni Melanie kat agsarita kayo itinalapat. Ilawlawag mo kenkwana ti amin. Awan basol ti ubing pagayam ko. Isu a pangaasim ta aramidem no anya ti rumbang. Daytoy kat opinyon ko laang matkit di. Ngem si kamot laang ti mangedeng para itibagim. Ngem sapay lakuma ta aramidem ti rumbang. Ulitek, awan basol ti ubing. Karbengan namet ti maaddaan iti pamilya, ket sika nga ama ti mangipaay iti dayta. Angem kas iti nakunakon, adlaken ka amin apangedeng. Alakastan pagayam Arnel, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Juliet ti Aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sa anak met anaimot, sa anak met anapaidam, amok met ti mangted ta amok met nuan niya tirik na ti awanan. Dayjay laeng ta masursurunak unayan iti asawak, gapo iti nalabes a kinaman nagtulong na. Banag a kanayon ko a pangapaan kenkwana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Mabit lang, umayan. Naimbag nga oras mo, Manang Juliet. Oh, Angel, sigamat gayam. Naimbag nga oras mo mat, ading ko. Si Mangpet ka din ni Manong Wilson? Wan, itay pa'y ngam nakaturog pa'y. Among matan, napuyatan ang nag-duty. Mabalin nga ta nga urayak latan amariing. Mabalin mata, ngam amangan numalamton amariing dayjay. Ibagam latan no anya tigagaram, tasyakton ti mangibagakan kwa na. Ha? Ay, kwa. Napatag ngamin ti ibagak, Manang. Isu a masapul nga isu a mismo ti pangibagaak. Kasta? Uwan, Manang. Ay kat adakan ka ano urayam amariing ni manong mo. Uwan, Manang, urayak latan. Masadutak to ngaminin nga agsublino, kwa. Adakan ka Sige, umunag ka nga ro, taurayam amariing ni manong mo. Agyaman ak, Manang. Anya ti parikot ading ko. Inururan na kanumit kuna ni manang mo. Uwan, Manong. Imayak ta umayak ko mamangibaga iti kwartam. Kwarta ko nam. Uwan, Manong. Ne, an-anon ti kwarta, Angel? Inayon ko kuma iti pagbayad ko iti tuition ko, Manong. Diyak ngamin maka-exam no diyak makabayad. Sana bale, tabayadak tumatla ang adagos, apaman nga agpawit ni tatang. Mano kumaya ti kasapulam? 5,000, Manong. Inayon ko laang iti pagbayad ko iti pagadalan. Sige, ikan ka ading ko. Agpaiso, Manong? Wen, basta siguraduan nga ibayad mo iti pagadalan nyo. San mula nga ibulakbol wano igatang itawan ka iskan na abanag? Uwan, Manong. Promise. Mabit lang nga ron, talaak tiwalit ko. Ay na, agyaman ak unay, Manong Wilson. Thank you so much. Nay, kaya nga dahito inlutom amasida bakay malaman. Ngam itlog kan tuyo mo ti pasidam kanyak. Awan si Daya. Wano karni ko maanalaokan itinatang. Nunangtad ka kumaitiigatang ko, o di naimas kumamati si daang ita.
Ha? Una ngamin ti sabali a tao, ngam ti gatang ko maitisidaan. Noan niya ti adda, di iso ti anusam, tadi kamot nang tad iti pagpalingkit ko ma. At ay ka man ako nakakon bakit? Agkasapulan mo't nga rodya tao. Alangan mo't abay-bay ak. Wan, adda akong dita. Ang panunutom ko mamot ti bagim Amom ka dino kasano ti rigrigat ko amang ibad budget iti itid mo a kwarta. Ngam no agpautang ka, apaw, kasla di ka maawanan iti kwarta. Juliet, Katpud numat, pautang ka a pautang. Kat inton si kanti maawanan, siyak mutan tirengrengam. ara-aramidek laang mo't tirumbang bakit? Jak amukan ka, Wilson. Siguradum laang ano awan ton tanggas mo iti motor mo amapan ag duty. Di nakturengrengan, naawatam. Ha? Makaamukan tumaten nga agdiskitar iti panggasolinam. Pasensya kan barok. Awan gaminan daduma nga amok apagkidawak iti tulong. Iso asikatin na panunot ko. Awan rumbang nga ikiddawan niyo iti pasensya apong. Sakit di at agkiddaw iti pasensya. Tanay, nairanamot nga awan kwartak. Sa nga ribo laang ti adda dito walit ko. Uwan nga rod. Ang oray day talatan sa nga ribo titid mo abaraw. Ha? Daimbag lang igatang kumot iti kanan may iti apok. Kan igatang ko pa iti agas ko. Ay katwa na. Ato yabong. Ay na. Agyaban unay barok. Niya po Diyos ti mang subalit iti kinasaya at mo. Awan ang yaman na abong. Sige nga ron. Panawan kan dito, ita mapanak gumatang iti agas, bagas kan si daan may iti apok. Sige apong, agan anad kayo, uwan barok, katagyaman akmanan. Bindisyonan na ka ti apo. Bakit? Ikanak man pa iti panggas ko? Awan mo't galang gas ti motor ko. Day tamanin kat tikon ko nakon, Wilson. Imbes asyak ti ikam, saan tasikakit din ti ikikak? Ala ka din, ikan na kon. Kasanuak ngay asumrek iti trabaho kung awan mo't gas ti motor ko. Ay kat parikot mo met daytan Juliet, Agjip kan ano, awan panggas mo. dakat agjip. Kan may saldawan. Maladaw akong ano ag kumyuta. Ala kitin, ikan na kon iti panggas ko bakit? Kat no inikan ka mat idikalman, apay, naibusan ay ati 1,000 nga inted ko. Naibusan Nasabat ko ngamin na apong amado iti kalman kat di mawat. Iso nga inikak. Kasi mat, awan ka no kananda iti apo na. Sakit masakit dang agpadpada. Iso nga inted kun ati 1,000 nga inted mo. Ay, jak amukan ka, Wilson. Sana bali ata masukatan mo ti kwarta bakit? Kasi damot amabisinan no ko. Wan, ngamkas iti kanayon ko nga ibaga. Saan nga amin agundaway kat mangted ka? Sursurwang kumamot ti agkagkad, Wilson. Ala, wanan. Basol kun. Ika na nga rodan iti panggas ko Tani aldawan. Manadaw akon nga agduty. Wilson, Abay bakit? apay akinisayam ti kwarta nga iduldulin ko, ha? Ha? Ang moment ama si Kugak. Kasapulak pa'y manin ti agpa-check up inton umay alawas. Ang moment nga iduldulin ko dayjay para iti panaganak ko. Ngam kinisayam kit din. Basit lang mo ti inalak bakit? Sana bale, taso kataktumot lang into nagsuldoak. Tinulungak lang mo ti kumpare. Emergency ka no. Katya, saan ka di nga emergency mati kastoy akasasahad ko? Kasanon no adadakas ang mapasama kanyak. Kasanon ti anak ta. Sa dino ti pangalaan ta iti gastusen ta, no ibusan mati ka kaiso na nga urnong ta, gapo iti panagpapautang mo, ha? Unay kalakit din Jack mo't inibos. Nangala aklaang iti basit. Kan may isa, tumultulong aklaang mo't. Di ka katinagong unget. Bumakit ka adagos no unget ka nga unget bakit? Ay, Jack amo at talaga kan ka, Wilson. Aga nakak sa adi na oras no kastoy lang.
Apay ngamin ayante, anya tinapasama kinanggal. Ay, kimaruman nga rodan ti ananayon na barok. Awan igatang mi iti agas na. Isu apa nga asim ka di at papuludan da kami. Uray basit laang agatad. Kuha ngamin ante. Saan na balay, tabayadak mo laang adagos barok. Ha? Alabot tan barok. Amok ana saya at ti panagpuspusom. Isu apa nga asim ka di at papuludan da kami kini angkel mo. Mano kumati ka sa pulan nyo aya, ante? Uray 2,000 laang kaanakan. Sige, mabitla ang taala at tibulbuludan nyo akwarta, ante Nora. Ay na, agyaman akbaraw. Awan na nyaman na, ante Nora. Tinapatag, agimbag adagos na angkal. Naibos mo't gaya man ti kape. Uray ti gatas ka na asukar. Awanan. Ay, oo na yan ti kastan. Sapay makakape ako na yan. Juliet! Juliet, bakit? In ka man gumatang iti kape ka na asukar. Naibos mo't gaya man. Yung mo tigatang ko, tama pa anak gumatang, Wilson. Ha? Kwa, di kwartang pala nga bakit? Awan kwarta. Di kagsasaw iti kasta bakit? Tama nga lumaawanan kang agpaiso iti kwarta. Intun ano kan tupay nga tangag na kamaya si ka, Wilson. Kakaiso na lang arudin a kwartam. Ngam intun mo pa'y laang mat iti adik a kaarubam. Tangiwat mo bakit? Amangan lumangag na ka, narigatan. Igatang nangarod ka numot iti sidaan na. Nang tig ka iti igatang na iti sidaan na. Ngam di ka makagatang iti kape kan asukar. Nasaya at nga rodeta, alaman? Agungit ka man, ako na akong. Kasano? Kat makapaungit kamat ngamin. Makapahay blood ti kastangar aramidam, Wilson. Ay na talaga adya kun ang muti aramidak iti asawak nanang. Masuruna kun at talaga kun kuana. Taapay manen aya. Anya man ang tiinaramid ni Wilson apakasurunam iti kastaunay. Naglaing nga agpautang nanang. Ay katbay amlatan tinapatag agbaybaya dagiti papautangan na. Day takit nga rod ti parikot nanang. Awan pa'y napuutak a nagbayad ka dagiti pinautangan na. Kasano kat nalabas met ngamin ti kinasimpet na. Agasem man tapautangan na amin nga umutang kan kuana nga uray da kami metten ti maawanan. Dayjay laeng agpaysaw ti maday. No da kayo metten ti maawanan anak ko. Ti amok nagasatak ngamin awan bisyo ti asawa. Nasingpet ken adda na talged at trabaho na. Ngam ay na makapahay blood met gayam tinalabos a kinasingpet na nanang. Ay kat no isumat ti pagragsakan na, baybay amlatan anak ko. Iti kasta, saan kayo nga agapa? Wen angam sumubsobramet nga ruden, di na amo a panunutan ti masakbayan. No adda kwartana, sige, ngam intun awan kwartanan, siyak tumit laeng ti rengrengen na. Tinasayaat, kasaritam man ang di asawam anak ko. Ay na, namin anon nga inaramid ko day tananang, ngam talaga anatangken ti ulo na. Ay kat di ka mauma amang ibagakin kwa na kasaritam manan, bareng denggen na kan ti asawam anak ko. Nagsweldo kayo ka din lakay. Ay, awan pa'y nga rod bakit? Dili man rin di sweldo. Kasano nga rodan nga Naibusan ti gatas ti anak ta. Inton bigat pa yung ti due date dagiti bills tayo. Saan lang aday ta? Panagbabayad manen ti abang ti balay. Amok day ta. Di ka din na tagari. Tagpampanunot iti pamuspusan bakit? Awanen oras, Wilson. Awanen gatas ti anak mo. Inton bigaten ti due date dagiti bills. Kasano pa yan daytoy? Unay kalakit din aya. Madanagan ka man ako na akon. Apay, di mo ammo di pagsasaw God will provide. Di ka di agdanag. Tasyak ti makaam mo bakit? Ingkasingiran dagiti pinautangan.
In kasingiran ida tapno at dagastusan tayo. Ay, sana. Nakababain ti ba pa nagsingsingir bakit? Ang mga no ibagada pa nga awanan kanan tayo. Kahit maan ano kumano iso matipod no. Sika tinagpautang. Iso nga awan nga rodrumbang apagbainam. Iso dakit di kumaati agbain, tanabayagan ti utang da, ngam aging gaita, di da pa'y nagbaybayad. Nakababain nga ro tagsingir bakit? Numabain ka, siya kun ti mapan agsingir. Anya? Ay, sana. Bayamlatan bakit? Orayan ta nga isuda ti umayagbayad. Ay sana mabalin. Sika ti agaw awir iti anak ta, tasyak ti mapan agsingir. Ay, kwa. Saanan? Sigan ti agaw awir. Tas siya akong timapan agsingir. Bakit? Pasensya kayo nanti. Kasapulak ngamin at talaga ti kwarta ita. Jakmat kid di singirin amin ti utang yo. Basta mangtid kayo kuma iti uray basit laeng. Naa, dagulit kamot anya. Awan nga rod kunak. Awan! Ante, Apay adi ka makaw-awat si ka, Wilson. No kunak nga awan pay. Pangasiman, tamaminsan lang ti sao. Di ka madanagan, tainton anda kwartak. Umayak to iji balayaw, ta umay kubayadan ti inutang kaw. Ngam no ita, pasensyakan. Ngam talagang awan pay maitid kaw. Ala, agawid kan, ta talagang awan mauray mo, Wilson. Ha? Manong Wilson? Juan, siya nga rod Angel. Imayak ka. Ay, pasensya kan Manong. Ngam awan pa'y kwartak ita. Ha? Ada nga minang usarak iti impawit ni tatang. Iso apasensya kan Manong. Sana bali, tainton sumarunong agpawit. Isuntun ti ibayad ko kang ka. Ay, kwa. Kasapulak ngamin ito ti kwarta. Iso nga imayak ading ko. Naa, saan kamot apinilit amang pautang idi kanyak? Ngam apay ngay apilitin nakmat itang agbayad. Saan kumamot akastaa Manong Wilson? Saan ka matkid apil-pilitan ading ko? Ibagbagak lang, mat. Nagadula nga rudan abay bayadak iji pagadalan. Ngam maigidgidan kayo mo't. Ha? Pasensya kayon. Ngam talaga nga awan maitid ko, Manong Wilson. Ha? Angel, mabit lang. Angel, lukat ang kwarteri daw. Angel! Agawid kan Manong Wilson. Di naksingaan. Kaya't kunti agina na. Oo na yan. Diyos ko. Kasano nga tanda ito eh. Awan mo't nagbayad ka dagiti pinautrangak. Sapay na ibusan ti gatas ti anak ko. Tinasayat. Awagak man kid din ni boss. Barang adan ti sweldo mi. Ngam no talagang awan pa'y. Iturturid kon at agbulod iti kwartana. Puskula kon ati rupak. Kaysa agbisin mo't ti pamilyak. Si kakadida ita, Wilson Barok. Ne, da kayo mat gaya mapong amado. Wan, siyak nga rod. Kumusta kan? Ay, ko okay lang mat apong. Da kayo nga eh. Kasi ti Diyos, napigsak pa'y mat. Still kicking ako na dahi tingles. Agam, agure ka. Okay ka lang, ako nam. Agam, apay ngay akas lang mapilpilitang ka mga umisam. Madlaw ko kadagiti matam analiday ka, Barok. Ha? Ada kaday parekot mo, Barok. Ay, kwa. Awan na apong. Okay ak lang. Sigurado ka? Uwan, apong. Eta, atoy, alaom na ito, Wilson Barok. Basit, amo ka makatulong. Ne, korta mo na tayo awat yo, apong. Well, naglakwa kiti buti. 350 pesos sa amin na ita. Alam mo, parang makatulong. Ay, kwa. Ay, saan, apong? Nagrigatan nyo dahita. Iso aparang harod ka na kayo dahita. Iti agkas hapulanak.
Tinulungan nak, barok. Itatasi kamot, tiyak kasapulan. Tulungan kamot. Alan, awatin mo, barok. Saan abong? Pasensya kayo na. Ngam talaga adya kawatin da ita. Agawid kayo kit din. Taigatang nyo itikanan kin sidain nyo itabo kayo. Sige, sikati makaam mo, barok. Ang niya man, ti pagdaldala nam ita. Di ka umibat, iti Diyos. Wan, kung mararag ka, kadawatam ti panarabay na. Amok, adi nakabaybayan, kat ipain na ti kasapulam, baro. Kat, kumusta? Adda na singir mo kadagiti pinapautangam, Wilson. Awan bakit? Isuda pa'y kiti ti makaungat kanyak. Abay kano apilitek idang agbayag kat awan mo't saritahan miya kasta. Oh, makitam dayta. Dayta kat tibagbagak pay laeng idikan ka, Wilson. Bakit? Idi isuda ti agkasapulan. Alis tuda nga imay dito'y balay. Uray la agpakpakaasida. Ngem itatasi kamot ti agkasapulan. Dandani dida kan ilokatan. Liklikan da ka pa yan. Wan nga rod, bakit? Apay nga tanga adda kasta aklase ti tattao. Ita, amumon. Saan nga amin at tinultulungam kat tumulong mat no sikat agkasapulan. Una yan habiyag. Kunak lakid din, no iti kinaadot ti tinulungak, kat adun tungot ti mang tulong kanyak no agkasapulan na. Awan mo gayam. Agnakam kamat siguro itan lakay. Sapay la kumataagbalin nga adal daytoy kan ka. Di ka pautang a pautang. Di ka tulong a tulong. Tadi mo amo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Laglagi pom asaan nga agpapada ti ugali ti tao. Adda dagiti matultulungan a nasaya at ti panagpuspuso da. Katulungan da kamat no sikat ang kasapulan. Ngam adamat dagiti tattao adida kaammo asubalitan. Wan nga rod, bakit? Sana bale? Kwanta lang mitkit ti dayjay. Masukatan. Ngam ti panagtalit nga impay ko katakwada. Awanen. Dinadahil daan namin pinsan. At least, napadas kon. Iso nga ita, ammo kon, no anya ti aramidak. Bakit? Manipod idi saanen ang nagpautang pay ti asawak. Ngamkit di, nuad daw may agkit daw iti tulong kenkwana, ikkan na iti bagas, wano saan groceries. Mangtadmat iti sagkabasit akash, ngam talaga asaanen nga agpapautang. Ita, dadakkel maten dagiti duangan nakmi, ket kaasi ti Diyos, nasalunat, ken makalunglong aw kami met iti kinarigat ti biag. Saan kami abaknang, ngem at least, mangan kami met iti mamintalo iti maysa nga aldaw. Bonus pay no addamet merienda. Kang runaan iti amin, saan kami met amaaw-awanan iti makan, taagpada kami met nga adda natalged at trabaho na. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Juliet. Ken ka pagayam Juliet. Iti daytoy abiyag ti panagtulong ket maysa kadagiti nasayaat nga ugali. Ngem amwen wenno ikkan tayo kumamet iti limitasyon. Tinalabas a panangted nga oray la maawanan metten ti pamilya ket mabalin amang itunda iti kinarigat iti maudi nga aldaw. Saan adakes ti tumulong ngem di tay kumamet lipatan nga ununaan ti bukod tayo a pamilya. Ngamin, saan nga amin a matultulungan ket agtalinaed no si kantumeten ti agkasapulan. Alakastan pagayam Juliet, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Jasmine. Kastoy man, ti kunana.
Dear Miss F, maibilang kami met nga agasawa kadagiti rinibo-ribo adumdumngag kadagiti drama nga kaipat-patangatang iti inaldaw dito YouTube. Ket gapo tat tiyempo wenno panawon manen ti panagre-reunion, napanunot kumet ti nagsurat takayat kumet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biagmi. Bareng kunak no makaibati met daytoy iti adal kadagiti makangngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Jasmine, anak, Adda ka di ibagayo, tatang? saan aya nga intun Sabadon tinakasit nga aldaw ti reunion tayaw? Wan, tatang. Kahit anya nga iti planom, suburot ka mo laeng ka di kanya? Da kayo latan ti mapan, tatang. Nay, apay nga. Umay ka tapno mamamom dagiti kakasinsin mo. Masadutak, tatang. Amuyo mat. Sa anak a mahilig iti kakasta nga okasyon. Ang mga no aggana taktumat lang nga agawid no kwa. Isu ada kayo latan ti mapan. Iti kasta ma-enjoy yu ti makiistorya kadagiti kakabagyan tayo. May mayat mo't laeng ano sumurot ka. Iti kasta adda kadwa. Amangan ngamin no biruken da kantumanen no awan ka amakita da. Sige. Kita akto no gumagutak amapan, tatang. Makiam-amu ka mo't akadagiti kakasinsin mo, anak ko. Iti kasta, saan ka mabureng? In ka mo't makis-istorya kadakwada. Mabainak, tatang. Na, anya kay kumatipagbainam, kat kakasinsin mo dagita. Wan, ngam kitaan nyo mat ati itsurak iti itsura da. Nagbabak ng da, tatang. Kumpara kada tayo a simple laang ti panagbiag na. Kitaan nyo man, dikot seda amin. Nagpipintas ti badbado da. Agraman sapatos kan tsinelas da. Madlaw ang hinginaan. Puro branded. Kat man ano kumangay, baybay am kadidagita a branded asuot da. Daan ngagpaiso ti bado ta, ngam disintimot akitaan. Jasmine, anak, saan adagita abambanag ti pangrukudan iti panagkakabagyan? Ti kunayo tatang. Ha? Nagsusupladan tupay dagiti anak ti kakasinsinyo. Nang runa dagiti anak ni Auntie Claudia. Di dapay pumansin a pulos. Wino umisam laang kumamat. Lablab sandamat da tao. Nagngangato da, tatang. Na, tangiwat mo nga ron, di mo pinsaan ti agsao. Abangan no adda makangagkin ka kit anya pa'y ti maibagada. Ala, mapankayulatan iti ayan dagiti kakasinsinyo, tatang. Didak pakadanagan, ta okay aklaang ditoy. Sige, dito'y kapailangan nga ron. Tamapan kumandanunan ni San Lorenzo. Barang ikanak iti pasarabok. Sa nabali, tagawid tamot laeng inton madamdama, anak ko. Si kaka din da ita, Jasmine. Wen, ante. Balasang kamot gaya man umay ka, sumurot ka kanyak, Jasmine. Sa dino ti papanan tayo, Auntie Claudia. Mapantay di kusina. Ah? Inpa-cater ko ngamin timakaan para iti reunion tayo. Siya kamin tinaggastos iti kanan tayo ita. Dayjay lang, ta kurang kano ti staff ti catering. Amangan no mabalin at tumulong ka pa ilaang ijay kusina. Iti kasta, mabibi ita may sagana dagiti makaan. Ha? Mabalin. Ay, kunaklakit din no anya ti ibagana. Ibaon nakmatlagayam ije kusina. Ay, daytoy man di kunakon kat. Agbalin manin akatulong ti tao dituyan. Una yan. Napauli magkamatan, Jasmine. Di mo ka di kaya ti tumulong. Ha? Ay, kwa. Saan mat nga iti kasta, ante? No siyakla amay sa, awan mat parikot iti dayta. Ibagayo laang no anya ti maitulong ko, Auntie Claudia. Okay, kumusta nga iti reunion nga inatendaran nyo, Insan Jasmine?
Ay, kas iti sigod insan. Awan nagbaliwan na. Panagriknak, kat kaslatag tagibas si tinaklatan ni Auntie Claudia. Ay, susinsan. Apay, di ka pailaang nairwam ken kwa na aya. Hay, kasjay na na talaga. Baknang ngamin tinakiasawaan na. Isuan limas tugmatan. Agraman dagiti anak na. Nagyayabang da sika. Ay, naku namon insan. Nagsusuplada man nga agpayso dagiti anak ni Auntie Claudia. Iso nga rod asan kami na mapmapan kan ni nanang no kasta nga adaryon yun. Ngamin, no asino ti agaam mo, iso dalatan mo tin ati agsasarita. Iso dalatan ti agsasango. Day tamat lang nga rod tinadlaw ko insan. No sino dagiti babak nang, isuda tinakasango iti lamisaan. Naragsak amang mangan kan umininom. Isuda ti agi istorya nga agkakatawa. Ket no asino mo't dagiti marigrigat, ay katisuda mo't ati agkakadwa. Taga-ugas iti plato, taga-luto, ken taga-serve kadagiti babak na nga kakabagyan da. Ay, husto ka insan. Ay, na yan na biyag insan. Kaano nga tamot nga agbalin hayahay ti biyag tayo. Ah? Wan nga rod Jay kumamat agtugtugaw kalaang. Pa-chill-chill, pa-cheers-cheers. Kang runaan iti amin, awan daduma apan panunutan. Jay nakarelax kumamat ti panunot, kas jay. Ay, dumteng tulat ta siguro day ta insan. Ngam no bilang ta dumteng tuman day ta. Saan tayon tong agbalin akas kadakwada insan? Ay wen insan, day tamat ti ipasigurado. No syakto ti bumaknang, agtali na edak tulat tamat anapakumbaba. Kan awan to ti idaddadumak. Husto ka insan. Talagang agkasinsinta. Ngamin, agpada ta iti kapanunutan. Ay, makabanugmat ti magmag na. Uray lasim makit dagiti saka. Huwag nga ron. Manganta ba sa tanto agawid? Una, tani, kasta unay abannog ko. Masadutak ton nga agluto. Anya tiket mo kanen. Tayo sa turdere. Nan, iyawat mo man ti menu tamang kita Atoy. Anya nga tati bestseller da dito Sino mo't nga itakadwa, Jasmine? Ha? Ne, da kayo matgayam Auntie Claudia. Ni Dennis, Auntie. Boyfriend ko. Dennis, ni Auntie Claudia. Hello, auntie. Anyabot nga iti trabaho. Ha? Ay, kuha auntie. Awan pa'y. Kinapudno na. Agad adalak pa'y laeng. Damag ko kat agdenden na kayo. When, Auntie? Kasano nga yan ti biyag yun, noon mo't gayam trabaho, Dennis? Kasano kayon nga yung mabiyag no kasta? Kasano nga iti biyag yun, inton at danton anak yun? Ha? Auntie? Rebeng na lang nga trabaho kayo pa'y kumangaw muna. Kan may sa, rumbang na lang nga nagkasar kayo pa'y sa kayon tunag din na. Kinapudno na. Adan plano ming agkasar, Auntie. Pudno ti kinuna ni Jasmine, auntie. Kat, pangalaan nyo nga iti aramatin nyo, no kunamot nga awan trabaho, Dennis. Saan na bali ata adamat trabaho, Auntie? Oh, manamot lang nga iti sweldom, no bilang laeng. Umdas nga rod, agastusin nyo. Ha? Kan may sa, sika ti babae, alangan mo't asikakit din ti aggas-gastos. Awan mat parikot iti dayta, Auntie. Tinapatag, makaala kamin iti papilmi. Urekas kasano, adamat den urnong ko. Katpatsyak nga umdas mat dayjayan agastusan mi. Aywan gayam, naka-order kayo ka din. Ala, ag-order kayon, tas siya kung timang bayad iti kaninyo. Kasi kayo mo't, amagagkit din no awan mo't pagbayad yo. Aglablabusan da nga Auntie Claudia tatang. Kurang laangan kat ibabain da kami itay ije restaurant. Taapay bait anak ko. Anyaya tinapasamak. Dinamag na no anya ti trabaho ni Dennis.
Idinaamuan ng agad-adal pay laeng, madlaw asabali ti Jarna. Kasla tagibasitin na launay ni Dennis. Anyan tulaang kanon ti agbalin abiyag mi, nang runa inton adanton anak mi. Imbaga na ti kasta anak kaw. Wen tatang, nasaktanak iti kasdi nga imbagana. Kaslakit din awan karbangan mi nga agragsak. Iparupa na launay nga adamabalin na. Agasem man ta ibagana pay, nga amangan no awan kano pagbayad mi iti inorder mi iti restaurant. Ala, bye-bye amlatan anak kaw. No ti panagriknam ket talaga atagtagibasitin da kayo ni Kasinsin Claudia. Pakitaan nyo. Aggagit kayo kidde. Aramiden nyo nga inspirasyon ti panang tagtagibasit na kada kayo. Tatang, Ipakita yo kenkwana ang nagbidot iti pampanunutin na may papankada kayo anak ko. Ipagamit kini Dennis, ta ipamaysakin igaid na ti agadal. Iti kasta, makalpas iti panagadal na. Ken uray si kanak kao, igaid mo may ti agtrabaho. Anya tamo tayo ngay, amangan no maipromot kantumat iti trabaho. Dakkail atulong day takada tayo, no bilang laang. lakay. Anya nga tano agikatakon iti trabahok, agresign naksan. Anya? Ni, apay mat ngay. Sayang mat ti trabaho, ano agresign ka ba kay? Sayang nga agpaiso, ngam nagbasit mat ngamin ti sweldo. Anya ko mati plano maya, no kunam nga agikat kay di trabaho. Pampanunutek nga rod no ag full-time maklaangan iti online selling. Tainton makaurnungak, manglokatak tumeten iti bukod ko asyap. Online selling, kunam? Wen, napigsamat kat ti online selling no talaga nga i-concentrate ko. Uray anya ditan arakit amabalin a pagkwartaan. Aramidak. Ay, makaumamat nga minan iti opisina. Inaldawlatan nga iti ti pagrekrikusan ti panunot ko. Kayat ko kat di sa bali kumamat. Kayat ko ti agnegosyo lakay. Ay kat no anya tamo mapagsayaatan ta. Di iso ta aramidam. At daak lang dito'y anak kasuportaken ka. Bakit? Insan, Ruben? Oh! Insan Claudia. Sika ka din nga agpaiso na ita. Wen, insan. Lukasta, nagawid kay manggaya man manipod Canada. Ay na, nabayaga kun dito'y Pilipinas, insan. Dito'y akon nga agnanaed. Ah, kastaya. Wen. Ni Ace ngay, kendagiti anak yaw. Nagawid na ka di may? Nabayagan na nagsina kami kandi Ace. No, dagiti mo't ubing at dan bukod da a pamilya. Iso si Syaklaeng ang tagbibiyag nga agmaymaysa. Syaklaeng tinagawid insan. Ne, kasano ala pasamak dayta? Ay na, atidog nga istoryaan insan. Aywan gayam, kumusta ba ti anak mo? Ni Jasmine, di kayat ko asawan. Kasi ti Diyos, insan. Okay damat kini Dennis. Awan ka di pa'y anak da? Awan pa, insan. Aging ka di ita kat saan da pa'y nagkasar? Saan da pa yan nagkasar iti simbaan, insan? Ngam nangaladan iti papel da iti civil. Kasta ka di. Weng, makumikom damat iti negosyo da. Kaluklukat ngamin ti may sa abrans ti pagtagilakwan da iti sapatos. Ken as-asikaswan da ti may sa pay arugyan da ang negosyo da. Anya kay mo ta negosyo da ita, insan? Travel in tours business sama di ko na idinaudi ang nagsarita kami. Agpaturo ka no kadagiti na duma-duma a lugar iti abroad. Naimbaga no saan nga utang tinagpuunan na. Adalat tamit ayon san, no may saka ngamin ang negosyante. Saan amaliklikan ti umutang? Yung uray no kaskasanaw, makabaybayad damat kadagiti utang da.
Katsyak amismo ti makapanagnag nga damot papapanan ti pagrigrigatan da insan. Kasta. Wen insan. Saan man anapartak, ngam at least, makitak mo inot a panagasinsuda. Agasem, paldo ka manan insan Jasmine. Ah? Talaga ang nagdakkel ang tinagbaliwa mainsan. O dayon tinadanon mo. Bongga! Donya na donya ka mo insan. Talaga ang kinarir mon. Businesswoman ko naman. Ah, ay katwan insan, amumatan, masapol nga agsalukag tayo. Iti kasta, saan da tayo abasta tagtagibasitin latan? Ay, when insan, husto ka. Oray si kamat insan, damag ko anapig sa tidwa a branch ti restaurant mo. Agraman ti pwestom iti bagasan ije palengke. Sigurado apaldo kamat ije insan. Tiba-tiba ako nada iti Tagalog. Ay, sakto lang mo't insan. Inaramid ko mo't amin akabailak Tapno maipatakder ko day dyan ang negosyo. Kitkaskin ka. Nagsalo ka gakmet. Tapno maipakita kadakwada. Ano ka ba ilanda? Ay kat ka ba ilak mo't Agpada ta insan. Kastamat laang ti imbagak idi itinakom ko. No kabaelanda, kabaelakmat. Kat kaasi ti Diyos, oray kaskasano, makalunglong aw kami maten itirigat. Ay win gayam. Damag ko nang lukat ka pa'y gayam mo iti travel and tours a business mo. Wan insan, aywan gayam, ada paturo ko ije Taiwan inton umay abulan. Amangan no kayat mo ti sumurot. Mayat sa agpay day ta insan. Bayam, takasari, takman nga agpayso nila kay. Tano kayat na ay kat sumurot kami mo't ijay Taiwan, insan. Sige insan, awagan naktulaang no kayat nila kay mo. Iti kasta, maisaganak dagiti rumbeng a maisagana. No kasta, imanugot ni Dennis adituin balayo ti pakaagayan ti reunion tayaw. Uwan tatang, maigidan ti reunion tayo iti pan naka-blessing ti balay. Ay ket mayat ang garod anak ko. No idi ket da tayo ti kanayon amapmapan kadagiti balay ti babak nang akabagyan tayo. Ita, isuda meten ti umay ditaw. Uwan tatang. Ipagamlahang no niya ti maitulong ko anak. Iti kasta, damot ambag ko Ah? Ni tatang talaga. Bayan nyo lata ka din. Saan abali taadamat dagiti boys ni Dennis. Isudan ti makaamong agluto kan mangisagana iti amin tatang. Ay ket tumulong aklat tamit Taday, nakababain mo't no agmutmut talaga aklatan ditaw. Kun maysa, amunak mo't sa anak ana irwam nga agbuy-buyalaang no kasjay nga adda matrabaho. Sa nabali takabailak pa'y mo't ti tumulong. Napigsaak pa'y anak ko. Ala, da kayo ti makaamo tatang. Aramidin nyo latan no anya ti pagragsakan nyo. Among bagay, jak pulos ni namnama amaragpat ta ti kasto yung estado ti panagbiag. Uray siyak lakay. Pudno gayam di pagsasao ako nana. Everything's happen for a reason. Un bagay, amin arigat ken sakripisyo ta. At daamin ka po na. Sige, panahon ka pa dito ha. Inak tumulong iti kusina. Sige lakay. Wow! Bongga, insan! Agasam! Nagdakkel to'y balayo Mansyon ko naman. Dito'y pa'y gaya man ti pakaangayan ti reunion tayo. Wan insan, kasla saan anak kapapapati saan ka di? Wan nga rod insan. Nakitam ka din ni Auntie Claudia? Saan nga rod insan? Ay, amangan no mabain nga umay insan. Anya? Anya nga'y kumatipagbainan na no bilang. Ay, kutya inararamid na kada tayo idi di mo tinagtagibasit na tikas kada tayo. Wan, ngam no siyak, awan day jayan kanyak insan. Kahit mo asawan. Lipatem latan, ti panang tagtagibasit na idikin ka.
Di mat si ka mismo tinang ibaga iti, ano addan tuman aldaw nga umasenso ta, saan tanto nga aramiden ti kas iti inaramid na. Agtali na adtalataan na pakumbaba. Ha? Iso abaybay amon. Ammom insan, saan nga amin anangoy uyaw wenno nang tagtagibasit kan ka kat akkid daw iti pasensya wenno pamakawan. Naamiris ko, anapatpatag nga amang ti respeto iti bukod mo abagi, ngam ti opinyon ti sabali a tao. Manipod idi, tunggal adda reunion mi, damdamagan dan akanayon ti opinyon mi nga agasawa, may papan kadagiti maaramid. Kas kuma kadagiti mailuto amakan ken daddo mapay. Saan laeng adayta? Kanayon dakpayan a pagsauan iti sangwanan, tapno mangi-share iti experience ko no kasano nga imasenso ti biag mi nga agasawa. Okay kami met kani Auntie Claudia, ngem saanen akas iti sigod akas lanag ngato ti purwana. No kasjay nga agkikita kami, agul uli maklatan. Saanen akas iti sigod a nagado adal-dalawan na. Dandani saan pay kit din nga agsao no saan mo akasao. Adumat arigat, bannog kan puyat ti insakripisyo mi tapno maragpat milaeng tinanamay a panagbiag mi ita. Saan kami matabak nang, nga matlis, magatang kan maaramid mi met ti kaykayat mi. Kat ita, at damatan may isa nga anak mi kan ni Dennis. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jasmine. Ken ka pagayam, Jasmine. Napintas toy pakasaritaan ti biag mo nga ingkaimbinglay. Kat sapay lakuma taag serbi nga adal daytoy kadagiti makangag. Kablaawan ka iti baligi a naragpat mo babaan iti panagsalukag yo nga agasawa. Pagtali na edem nga rod kuma ti kinamanagpakumbabam a tao. Uray kasanupay kangato ti maragpat mo, pilyem latta kuma ti umasenso saan ket nga agibalas. Agbalin ka an-annad kadagiti desisyon mo. Kang runaan iti amin, ikkam iti importansya dagiti tattao amang supsuporta ken ka. Alakastan pagayam, Jasmine, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kani pagayam tayo a Roger tila Trinidad Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Roger. May saak a jeepney driver dito'y la Trinidad Benguet. Awan ti dadduma nga arapaap ko no di ti maikan itinarimat a masakbayan ti pamilyak. Inaramid ko nga rod amin a kabaelak tapno maipaay ko ti kasapulan ti asawa ken dagiti dua nga anak ko. Ngaman yan tanapaidam ni gasat kanyak. Nuapay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man dagiti pasamak. Nasayat mo tasin mangkot kan lakay. Kumusta tinagmalem apa nagpasadam? Ay, makabannog nga rod bakay. Agmano ak, daddy. Agmano ak, daddy? Kasyan na kayo ti Diyos, anak ko. Malaalala, aginana ka nga rod biit. Taidasar kon ti pangrabyan tayo lakay. Wan man, tanay. Mapisinak mo tani agpansong. Mala, sumango kayo nga roda ni tilamisaan, tagigiddan tayo namangan. Anya igantin luto masidan tayo. Nangiprito ak iti manok. Ken, nangilambungak mo't iti naten. Naimbaglaan nga isawsaw tayo iti bagoong nga andasili ken kalamansi na. Wow! Nag-iimo, sen? Wow, fried chicken. Paborito mi daytoy kin ni Manong, mami. Amok iso nga rod nga iso ti inluto ka pangrabyan tayo, anak ko.
nagbanglo, mami. Sigurado nga adumanan ti kanan mi nga inapoy kinaading ko no kasto iti kaimas ti masida. Ay, katun kaduan yung arod ti mangan. Iti kasta, daras kayong mo't adumakan. Mala, agpray ka nga roden, lay ka anak. Iti kasta, makapangantay yung matan. Tani, talaga ang mabisina kon. Na, inom ka man ngaminan iti kasta, Roger. Mamin, ano aya ang maibagakin ka? Asaan ang nasaya at dagita nga energy drink? Ha? Kasano ko maasan alasayaat? Kat energy drink nga rod na lang. Pampapig sa iti energy. Ay na, talaga ang natangkan ti olom. Lakayan kan ang pasig akalukwan ti amaw. Ninalang mo Kanayon lakit di mo tinakasta. No sana tinunaw, energy drink, ay sauce. Awan mo, Roger. Makaala kan tupay kit din iti sakit kunak manay. Di yung amin ibagbagaan anang. Nasalun at yung anak yun niya. Kita yun eh. Nasalun atak ko nang langaro din. Ay, jaga mo ken ka, Roger. Puro kalukwan ti ambaw. Di ka ka man laagay. Nay, nalang, papanan yun nga eh. Anya nga dagita yung luto masidahan tayo lakay. Tinuno abangos kang karni bakay. Nang tunok mo't lang iti hotdog. Kan nangarami dak iti kilawan. Iso ti pangrabyan tayo. Day dati pasidang kadagiti anak mo? Kat wala. Naimas dahito bakay. Sigurado akayat na kita anak na. Ay saan? Si kalaang timang sida kadagita. Tagluto ak iti sidaan mi. Anya? Ang masayang mo dagito yung bakay. Ay, hindi kaya ta sidaan dagita. Ne, tapay mo eh. Saan ang nasustansya? Ha? No masayangan ka kadagita o di ison ti sidaan. Basta siya, agluto ak iti sidaan mi kadagiti anak ta. Alas 2 lang matiti malam. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, ada ka di parikot? Awan mo't kit ne. Ang medyo nasakit nga min tilikod ko. Panagriknak kat na bampanogak. Iso naggarahe ako na. Ala, masansan samot tinday ta marikrik na. Anya nga tano, mapankalaangan agpa-check up. Iti kasta, iresetaan da ka iti agas. Ay na, saanan bakit? Nalabit abanog kan puyat lang daytoy. Nagsasarunong amin ti overtime ko. Iturog ko lang basit daytoy. Mayat tumanan. No nagtangkan tumot ngamin ti ulom, Roger. Aginanakamot ngamin di mo abuswan ti bagim. Ngamin, si kamot laang ti marigatan no kwa. Iso nga rod ana sa hapak anagawid bakit? Lala, aginanakapay laang nga rod lakay. Rumwarak labiit. Ne, sa dino ti papanam. Mapanak at palingke iti sidaan tayo, inton madamdama. Ituro mo pa'y laang, iti kasta makainanakamot. Sige, tay turog ko man pa yung agpaiso. Barang agsublimot lang ti sigot a pigsak inton makariingak. Okay ka laang ka day, anak ko. Katuen, okay aklang matnanang. Apay ka di? Kasla sa baling nga mentitsuram. Ha? Ne, anyan ti kahit yung asawan nanang. Kasla awan mo't gaganay kayam. Kan aguray ka. Kasla saan anormal ti maris ti kudil mo. Ha? Kita man, kasla agyel-yelo mo ti kudil mo. Ha? Ay, ninanang mo. Ang mga no dagita matayo tada diferensya na. Ay saan? Huray ba kita ka napigsa pa ilaang ti panagkita ka na ko. Tinasayaan, ingka agpa-check up. Tanay, sabali na talaga ti maris ti kudil mo. Normal lang dayta iti kas kanyak asaan amain inita nanang. Kan amangan no epekto lang ti silaw dayta. Iso ako nayo akas lag yelo ti kudil ko. Ay saan ko naklangarudan?
Siya akong timang ibagbaga anak ko. Ibagam iti asawam, takuyogan na kaamapan agpa-check up. Tanay, sa bali at talaga ti maris ti kudil mo. Saan na normal day ta kung naklangarudain. Kasano da ito yan, bakit? At damot ka no gayam sakit ko. Uwan nga rud, Nakalahak ngay nga tayo ti da ito. Kat sa anak mo't unay nga ginilom. Nulaang mo't adda okasyon sa akto ginumiti arak. Ay, naglalaukin Nalabit naalam ka dagiti energy drink. Kas kada tinuno amakmakan. Nga ta? Di mo ayan ang nagtimbaga ti doktor itay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulom. Kung naklangaro din amadi ti tinuno amakmakan. Ang sige ka mo ta sige. Unay mo't tan. Kasano tayo pa itan? Sapay awan umdas nga urnong ta para iti panagpaagas ko. Sigurado adakkel agad at ti magastos para iti panagpaagas ko. Alala, di mo panunutin day talakay. Di ka agdanag. Tamanga rami dak iti pamuspusan, iti kasta agimbag ka. Mabel, Saan ka nga agmay-may salakay? Adda aklaang ditoy. Adda kami kadagiti anak ta. Kas iti sinapataan ta idi nagkalay sata. At binulig ta iti rigat man ken namay. Day ta kuma, ti kanayon alaglagi pa mo, Roger. Ala, kaadwam ti mangan lakay. Iti kasta, pumigsa ka adagos. Atoy pay. Oh, kurang mo pay? manjakon, bakit? Napsuga ko. Atoy ti danom. Ala, uminom ka pay. Agyaman ak, bakit? Awan anyaman na. Ala, mabiit lang. Taalaag ti agas mo, wan. Napsuga ka. Alangan mo't nangan ka nga ro, dinabsog ka. Uwanan niya. Atoy ti agas mo. Agtumarkan da kay. Ala, agpalpa ka. Tasakan tumanan maturog. Mabel, agyaman na kita pa nang asikasong kanya ka. Naawan ka lang. Diyakamon. Awan anyaman na lakay. Kas iti kanayon ko nga ibaga, adda aklaang ditoy. Di kam tupulos panawan. Aywanan ka, aginggat ka bailak. Iso apang nga asim, tasaan anatang kanti ulo mo, wen? Iti kasta, agimbag ka adagos. Rabi ay, nga mapaingay, ngaging gaita katawan pa jay asawam anak ko. Nanang, amang ano nag-overtime man na niti trabaho na. Ay, kasta ka day. Wen, isupay ka nung amin ti bayad ti overtime na. Ikaw, makidi Aywan kayam, nangan ka ka din. Saan pa na lang? Anya ti kayat mo akanan, ta siya kong ti mangisagana. Iti kasta, makatumar ka mo tan iti agas mo. Sana nanang. Urayak latan ni Mabel, tayson ti mga sikaso kanya. Sigurado ka? Wen, sigurado apaawitan day jay. Kan may sa, inton madamdama pa'y mati pa nagtumar ko iti agas. Apag guston to inton sumangpet. Sige, si kangarot ti makaamaw, anak ko. Ay napasensya kan lakay. Narabyanak mo ito na nagawid. Nagatidog tumot nga min ti pila iti paradaan. Sakot traffic. Okay lang, bakit? Tinabatag, simangpet kan. Mabisin ka din? Wen, itay pa'y. Ala, mabait lang nga ron. Tay saganak ti kanam. At dain take out ko alugaw. Ay day tuyon at ti kanam. Iti kasta, makatumar ka mutin iti agas mo. Wen,
Kaya't ko day tabakat. Nang runan no day itlog na. Wan, adda. Ay, wan, dagiti anak tangay. Nanganda ka din? Wen, pinakanida ni nanang sakbayan nagawid. Nasaya at mo't nga ron no kasta. Malala, umay ka, tatulungan ka na bumangon. Iti kasta, makapangan kan makatumar ka mo't iti agas mo. Kat makainanaak mo't tani. Masapa ak tumanan ama pa nagtrabaho inton bigat. Manong, Apay ading. Aday bagam. kanayon matan amarabyan ni mami nga agawid. Intun kwan, masapa manen a pumanaw. Saan tapayin ang makasarsarita? Wen atay sumaten tagtrabaho. Ngamin, saan mo ten ang makatrabaho ni daddy? Gapu iti sakit na. Kaasimat ni daddy anya manong. Wen nga rod, kaasi ni daddy. Ngamin, agsaksakit. Ngam kaasimat ni mami. Tayo so tagtrabaho. Iso anas kun la nga agbalintamot a responsable nga anak, ading. Kasano tangay ko mga agbalin a responsable nga anak manong. Agpaisuro takin ni Lola no kasamot agluto. Iti kasta, tatantun ti mga sikaso kin ni daddy, kabayatan nga agtrabaho ni mami. Ayun anya. Kanayon ang mabannog ni mami iti trabaho na. Hinton sumangpat, asikasuan naman ni daddy. Kaasimat, iso atulungan ta ni mami. Sursuruan ta agluto. Tapno matulungan ta ni mami kin ni daddy, ading. Sige manong, mayatak iti dayta. Intun bigat matlaang, agpaisurutan kini lolang agluto, kan aglinis dito'y balay. Nangan ka din? Iminom ka ni tiagas mo? Saan pa'y bakat? Or-orayan ka. Anya ka man Roger? Ang mumot ang mabambanuga kiti trabaho. Ita, agpaasikaso ka pa'y laang mat kanyak. Ha? Sana ka robot, Roger! Mabanbanugak mat! Mabel. At damat dita ni nanang mo! At dapat dagiti anak ta! Imanugot ka kumamatan nga isuda ti mangpakan kan mangpatumar iti agas mo. Pasensyakan, bakit? Mala! Pakanan! Kan painuman ka ita iti agas mo. Ngaminton maminsan. Umanugot kanton. Ani nanang wano dagiti anak ta ti mga sikasukan ka. Naawatang? Owen, bakit? Ne, alas 8 lang gayam terapi. Nasaba pa'y matgayam. Kunaklakit din. No barbangonan. Sika talaga ha? Ne, ni Mabel Leja. At damanin kasarsarita na iti cellphone. Ay, o sino nga tamot tayo dyan? Kanayon mo't lagi dinakasta. Kanayon nga dakatetics na. Kan kain inawag na. Agyaman na, Ferdinand. Ay, kaduan na. Basta sika. Awan parikot. Wan. Areglado. Lukasta. Lalaki ti kasarsarita na. Wan, kunak lang arudan. Aramidag dayta. Basta ipaay mo mo't amin na kidawagkin ka. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Di ka kadiagdanag. Tano aramidag dayta. Awanin na pulos maaramidag ti asawa. Ket no saan to pa yun na makapagnangagmay-may sa. Masapol ang maalalayan. No dinanto pa yan kabailan ti bumangon agmay-may sa. Ay, abak na paikit din na ti malaylay na yamula. Diyos ko. Ay, maumaak nga rudan. Nabambanog ako na mga asikaso kan kuana. Kaya't kumutun ti agpiyag ganawaya. Di, awan di pa panunod at nga obligasyon ko, kasjay.
Una yan. Talaga. Una yan, Diyos ko. Okay. Nagsakit. Nagsakit. Apay na kita bag. Sa dino ti papa ng Mabel. Pasensya kan, Roger. Sorry. Ngam, talaga, jakon ka bailan? Ne. Anya ti kayat mo asawan bakat. Nabambanuga kon. Awan mat siguron maibagam, ta inaywanan, inasasikaso, kan, inananusan kamat iti manu atawan. Mabel? Pasensya kan? Ngam, kayat kumatan ti agbyag anawaya. Saan? Pangasim. Di mo kumamot aramidan ti astoy kanya. Pangasim, Mabel. Saan, Mami? Pangaasim, saan da kami kumamot a panawan? Dito'y ka lang, Mami. Please. Pasensya kayon, anak ko. Basta agsingsingpit kayo, wal. Aywanan nyo ti amayo. Mabel, pangasim. Di ka kumamot pumanaw. Pasensya kayon. Ngam, nakadesisyon ako. Mami! Dito'y kalaang, Mami, please. Sapay la kuma. Tama pa kawanda. Sige. Mami! Mami! Ang subli ka ditoy! Mami! Mabel! Ang subli ka nito'y pangasim! Saan na kami kumamot a panawan? Mabel! Una yan, di kastoy abiyag. Una yan, Diyos ko. Natayak la ko man. Ngam ti makarig na akit kastoy. Nagsakit. Awan umasping ti kinasakit na. Apay sakpay. Apay, Diyos ko. Apay. Awan matamok abasol ko. Tapno dosan na kinikastoy. Awan na. Apay ngay. Apay. Ngay likad na kinikastoy apan lubok. Apay ngay. Diyos ko. Apay. Husto ka din dayta pa nagsangsangit mo anak ka. Ay, siyak ti marigrigatan iti kastangar aramidam. Namoy lang ko malanang. Namoy lang ko ma. Nukasanok ti kinasakit na. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Mawatak tirik na, anak ko. Normal laang dayta. Nang runa ket kapudpudutan pa'y laang ti panangpanaw ti asawam kada kayaw nga agaaba. Nanang. Mamati ak. Adong tengtumot laang ti aldaw amalipatam ni Mabel, anak ko. Ay, sana ron ba nga sangitam ti kasjaya klase ti babae. Nanang. Malaala, hustunan anak ko. Magan kakit din. Iti kasta, makatumar kamutan iti agas mo.
Masapol nga agpapigsa ka. Laglagi pa, kasapulan da ka dagiti anak mo. Pasensya kayon, anak ko. Nairamraman kayo pagkit din. Iti kinawan kwentak nga ama. Awan sir-serbik nga ama. Awan. Ala, husto daytan dati. Di kay ka din agsangit. Kan may sa, awan rumbang nga ikidawan nyo iti pasensya. Saan nyo ang nagayatan ang maadaan kayo iti kasta asakit? Husto, ti kinuna nilay ka, anak ko. Nanang, Di kayo agdanag, Daddy. Ikariming agkapsat, nga gadal kami anaimbag. Iti kasta, makalpas kami iti panagadal mi. Kat ikararag mi, asapay lakuma, ta ipalubos ti apong agdiden na tayo pa'y iti mabayag. Agyamanak, Diyos ko. Agyamanak, taimbayan nak itinanakam nga anak. Di ka madanagan. Tada kami laeng ditoy ang nakasuporta ka dagiti anak mo, anak ko. Awan ti rumba nga pagdanagam kada kuada. Ngamin, ado kami may nga titinulong para iti panagadal da. Gusto ti ko na ni Lola, Daddy. Di unay tagpampanunot. Ngamin, makapadakas da kada kayo. At damod dantikin ang kalamang tulong kada tayo. Iso adi kay kumamapukawan iti namnama. Agpaimbag kayo kitdi. Agyamanak anak ko. Talaga alanakam kayo. Siyempre imala kami ngamin kada kayo, Daddy. Ay wana. Agyamanak mo't ka na kayo, nanang. Agyamanak. Tanda kayo akanayon abang patpatibkar. Iti pakinakam ko. Noon kayo lang. Dakamon. Awan anyaman na, anak ko. Asino kumapaingay ti agtitinulong. No saan ada tayo matlaang. Ipatpatagda ka unay-unay, Daddy. Dayta kumati ka na yun alaglagi pa niyo. Agyamanak anak ko. Ipatpatag kayo matunay-unay. Taon 2024, idinadiagnosak iti liver cirrhosis ken diabetes. Kat kaas iti apo, si bibiyagak paymet ngaging gayta. Dayjay laeng tain-inot meten ti panagkapsot ko. Nakaidda aklatan. Jak kabaalan ti bumangon. Kat ado nga agas ti tumtumarek. Numay papanmet ken ni Mabel awanen damag mikinkwana. Basta ti amok, simurot iti lakay abaknang, ket jak amo no sa dino itan ti ayan na. Nakisarita ak iti anak ko, ket inistoryak ken kuana ti amin. Iso ti nagsurat ken nangipatulod ken ka ditoy pakasaritaan ti biag ko. Ket namnamaek amang ngagaktumet ti pannakaidrama na. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Roger. Ken ka pagayam Roger. Nagasat ka ngamin naadaan ka iti duwa nga anak ananakam. Di mo nga rod bukudan ti parikot. Sursurwam ti agkid daw iti tulong iti pamilyam. Ngamin nakasagana damet at tumulong ken ka. Surutan kantong palam ti ibaga ti doktor mo para iti panagpaagas mo. Kang runaan iti amin, di mo sidiren ti bagim kadag iti napasamaken. Ngamin saan ang makatulong dayta iti panagimbag mo. Agtalag ka kadag iti anak mo, kastametten iti inam ken kadag iti kakabsat mo ang nakasagana at tumulong ken ka. Aramidam nga inspirasyon ti suporta ken panagayat ti pamilyam ken ka tapno agpatuloy iti biag. Alakastan pagayam Roger, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo kanipagayam tayo asaldi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagimnas man adanggan kalansing ti barya manipod iti cellphone. Kat no agsuswerte ka, paldumet ama ko na. Kwarta ati amok kat mangted iti namnama. Ngamdakkal abiddot, tatunggal panaguni ti scatter manipod iti cellphone ko, jakmeten napupuutan, nga inot matgayaman nga agbalbalin analiday tinaragsak a pamilya nga income binukal. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya ngay dagitoy insangput mo, anak ko. Groceries na lang. Kumpleto na ita. At gatas, kape, asukar, tinapay kanda dumapay masapsapon iti kusina. Nay, nagadun ngay. Katuan abas tuyo da ita iti makadomingo, nanang. Ay nagtaktak ka pa'y laang mo't anak ko. Kano di pa'y mo't naibaws ti inted mo idi na panalawas. Sana bali tasaan mo ta madadahil lagi ta? Husto laeng, tapno da istakyaw. Wamakidi angin kita atanay. Sobran samot ang titulong nga ipapaay mo kada kamay anak ko. At dan bukod mo a pamilya, maging gaita ikanda kami lata. Da kayo kit di mo. Basit lang nga banag dayta. No ikumpara iti rigat kin sakripisyo yo anang padakkel ken nang paadal kanyak nanang. Atoy, kwartayo kin ni tatang. Daytoy mo ti allowance ni Ira. Da kayon tun ti makaamu amang ted. Ay nakasaysaya at kaatalaga nga anak salday. Ay, sapay lakumata, bindisyonan na kapay ti Diyos, gapo iti kinasaya at mau, jak tumauma, nga agyamyaman ken ka anak ko. Awan anyaman na nanang. Basta iwanan nyo kumati salon at yo. Da kayo kinitatang. Iti kasta, agdiden na tayo pa'y iti mabayag. Ato iti sweldok bakit? Manungay amin dahito'y lakay. Di kagdanag, ta kumpleto da ita bakit? Awan kurang ken awan surok na. Sikan ti makamo amang budget. No, da sobra, di inayon mo iti savings ta. Iti kasta, at ang tumot bunuton ta, into nagkasapulan ta. Ay katwen talaga akas ta ter aramidak lakay. Masapol nga agurnong tatani. Narigatan, di tay amuti mapasama kadagiti sumarsarunungal daw. Husto ka bakit? Ay, woy, nakaluto ka kade. Wan, itay pa'y Kat no itay da ka pa'y laang nga urayan. Kastaya. Mala, ingka katagpalisan. Tay saganak mo ti pangrabihan tayo lakay. O sige bakit? Ingka nga ro dun idasal ti pangrabyan tayo. Tagpili sa klabit. Sumaruno akton ija kusina. Sa dino ti papanam lakay. Nakarubot ka man. Sa dino pa'y kumangay, mapana agtrabaho Ag trabaho? Sabado mo tita? Wen, yung mapanak ag sideline bakit? Sa dino. Kan anya day ta sideline lakay? Delivery rider bakit? Isumot lagayam anangala ka iti motor. Taadagayam balak mo akasta. Wen bakit? Isupay mo tibirok ko ano ka? Sa bagay. Okay, agawit ka din tun pangal daw? Depende No basit lang ti-deliver ko, agawid Ngam na do, saanin? Mangkitak tulad tani ti karinderya apanganak ti Jarwar. Sige, sika nga ron ti makaamula kay. Ang nubilang, taagawid ka. Umawag ka, wano ag-text kanto. Iti kasta, amok no agluto Wen. Sige, tama pa na kon, bakit? Nay. Itay pa adumdumugam ta cellphone mo parts. Aywan parts.
Extra income kabayatan nga uray ti agpa-deliver. Extra income? Kunang Bards? One Bards. Ne, kanyangay mo data. Atoy Bards. Kita ma. Ay sos, kunaklakit din na niya data extra income Bards. Sugal mo't gayam. Wan. Ngam kasi itinakon Bards. Extra income mo't lang dayto. Easy money Bards. Padasam mo't itikas na. Among mo't ibagbagam. Saanan Bards? Amangan nung mapasubo akpay. Nariga tayo. Saan ka mapasubo no amom akontrolin? Sa bagay mo't kiti basta, jak kayat apadasan Bards. Amangan ngamin no jak tun sardengan no ka. Antakin ka, Bards. Angam sayang man. Kinapod no na. Nakagatang itidwa ang motor ko. Gapoy tida ito. Kita mo, ipapaabang ko ita. Tidwa mo to. Iso nga uray awan biro ko ita. Okay lang. Tadamot jay dwa mo to. Nga ipapaabang ko. Ha? Bonus pa'y lumangabak iti scatter parts. Isupay ama inayon iti urnong may nga gasawa. Ay, awan mo't langan agpabok magpa-deliver. Makapaturog pa'y gandila. Na, makatutok mo ta amin dagiti kakadwak kadagiti cellphone da. Ay, una yan. Madamaman sigurong ti panagayayam na. Kanya nga tano palasag matimbaga ni pare Mike. Sana bale, napagpalpalabasak lang mat iti oras. Pag-urayak nga dagpabok iti deliver. Uwain, padasik man ngagpaisaw. Isupay matno kwa. Hay na, naimbag ka pa'y mare, tanagagat nila kay mo. Saan nakas iti asawak, ano anya ti adda, isulatan. Di na pa'y matamo ti dumiskarte. Makauma pa'y kit din no maminsan. Apay, anya nga minaya ti trabaho nila kay mo ita, mare. Ay katkas iti sigud amare, kargadur latta ijay palengke. Uray, kumamot no awan bisyo na. Nagbasit lang aro din ti matmatgadan na, at dapay la ang ganas namat amapan agsugal. No maabak, hay, ultimo piso aduling awan pa'y mayawid na. Ay, saus. Narigat nga agpay so ti kasta, mare. Awan namna, mga umasenso ti biyak no kasta. Ay na, naku namon mare. Naimbagkan ka ata saan nga agsugsugal ti asawam. Ay, wan, day tamot ti pagyamanak, mare. Ngamin, awan bisyo ni Saldi. Sana ul mare. Apay no, padasan mo't ngamin nila kay mo tagsapol iti sabali a pagtrabahuan na, mare. Kas kumaitian niya mare. Kaskan ni Saldi, Dakal mo't ka, ti mabirbirukan na, iti panagdil-deliver na. Sabali pa'y ati overtime na. Kasta aya. Wen mare, basta lakit dinaanos, kan nagagat nila kay mo, ay kung makasapol mo't iti dakkel. Sige man ta ibagaktukin kwa na ti maipapan iti dayta mare. Barang kayat na. Yes! Nangabakak malain. Pudnugayan timbaga ni pare Mike. May sabay. Wow! Nangabak malain. Ayun! Maya na. Easy mania talaga. Agtayak malain. Oh, oops! Yes! Ano? Nangabang manain. Maya to talaga. Uray sa anak ko nagtrabaho. Nastoy lang. Wow, ato'y bakit? Sikan ti makaamo agumatang ka nagiti masapsapol tayo diti balay. No, at na masobra, idulin mo. Nanay, ala, nagadinday to'y akwarta, Salday. Kapag husto lang mo't apang gastos tayo na ita, bakit? Naaguray ka. Di mo't nag-resign ka ni ti trabaho.
Ken may sa, nagsartan ka pa yan nga ag-deliver. Ngam, kasla dakdakkel pa iti yaw awat mo ita. Ngam iti sweldom idi. Hoy, Saldi. Sa di mo ti pangalalaam iti kwarta, Secret. Agpudno ka man kanyak, Saldi. Addan samot ten illegal nga aramidam. Anya? Sikamon, bakit? Awanan niya. Itulin mo kit din deta kwarta. Di ka kadagdanag. Tawanda ka sa aramidag. Nalinis. Tinagapuan deta kwarta, bakit? May sabay. Masapol abumawi ako. Yung! Yes! Walang tumayan. Mga bakak manayin. Nayunak man di taya. Iti kasta, dakdakkel mo ta bakak. Katay ta. Ay. Niyamatan. Nakabakakit din. Ay. Malas masapay. Sigurado ang makabawi ak madlang. Naabak manan. Ay, salbagit de. Nagsasarunumot din ti pan nakaabak ka. Anyamot din. Saldi. Ah, Rabina. Ngam, apay adi ka pa lang maturong. agulay magkaman si ka Eden. Di naksingain. Anya nga minayati. Ha? Agsugsugal ka? Ay, kuha. Saan bakit? Ay, ayam lang da ito, pampalipas iti oras. Anya nga ay ayam? Kat na nagdakil mo't titayam? Ay, saan laangan apang palipas oras dayta, Zaldi? Sugal daytan. Di ka ka dinatagari. Sa nabalit ang mga bakak matlang. Kat na nagdakil ang timpaabak mo. Masumbot ko matlang day jay. Ay, nasaldi aya. Isartan mo dayta, sakbay ang mapasubo ka. Di nakman pakibibyangan. Tasan ka mat pakibibyangan. Saldi! Kabaila ka kontrolin ti bagay. Iso di nakdiktaran. Nawatam! Bakit? Kumusta nga tamit tindasal day? Yung agpaiso, nabayag mutin dyan na o di ngay mayanda dito'y balay. Day takit nga raw. No bilang tagsakit, inyawag na kuman. Aywan nga raw. Ay, Si Goodmat at Domingo nga umay dito'y balay. Apay ngay ngagpaisaw, di tamutin mapasungad. amagan kit di may no adda parikot da. Tinasayaat, awagan man kit di ya anak mo. Ay, kinapudno na namin ano ko nga awagan ang di na masungsung-batan ti cellphone na. Lukas tangarod, mapangalaangan ije balay da, bakit? Sige, uraya ka sumangpet ni Ira. Ta agkuyog kami amapan ijay balay da salday. Nay, apa yun anak ko? Agsangit kamatan. Kasla nagdagsin nga minunay ti barokong kunanang. Kasla pa nagriknak kat nap nuhanakon. Ha? Diyago na mo ti aramidag nanang. Anya nga binayati na pasamak. Ilawlawag mo atap no amok mati bagbagak. Ada ka di parikot. Namimpin sana na nagbaliw ni Saldi nanang. Sana na kasi tisigod. Kumabil pa yan. Kanayong nga ungat. Awanan tisigod na naragsa ka pamilya. Binugal mi. Nay, anyat kayat mo asawan anak ko. Naigumunan iti online asugal ti asawag nanang. Adya, Sana na makasarita iti nasayaan. Amin nga urnong mi. Pinilit na nagdalaganyag. ay Diyos ko. Amo ka din da abalayan ti maipapan iti daytaw. Saan pa'y nanang?
Diyan pa imbaga kadakwada. Da kayo lang tinangibaga. Dasay-saya at mutlaang numaamuan dati maipapan iti daytaw. Iti kasta, mabagbaga ang damot ni Salday. Nanang, Bayam, ta siya kung timapan ije balay da abalayan. Siya kung timang ibaga kadakwa da anak ko. Sa di mo tayo ti kwarta, Eden. Sa di no. Kasapulak tayo dyan kwarta ko na. Kasapulak itaan nawatam. awan nga rudan. Naibusin saldi. Inalam amin ang akwarta kanya. Anya? Kasta ka dinatan, ha? Kasano ang karoon na makasubot? Nawan mo itong pagtayak. Kasanon! Basol mo mutlaang saldi. Basol mo no apay ang naibusin ti kwartata. Agraman urnong ta. Inraman mo pa yan ngayon sugal. Anay ko. Apay nagsipat ka kay. Awan sa sirbim nga asawa. Tinakpay ang mumat at tulungan. Ha? Bumano ka man iti sang wanak? Ang mga nanyang makapagtipol ka sa lang asipat ti maraman ang kanya. Di nakpay matulungan, mate. Salbag yadabiyag ti kastoy. Makauma! Ala, husto daytan apan nagsagsangit mo anak ko. Dito'y kayo pa'y laang iti apaw. Saan kayo pa'y agaw-awid ije balayaw? Awanan. Talaga nagbaliwan ni Saldi nanang. Sana nagkasitisigod. Naigumon ngaminan ni Tisugal. Bayab, tamapang ko kasarita da abalayan. Masapul ang maamuan dati maipapan iti daytaw. Bayan yun nanang. Ang mga no'y bagada nga agparparbo aglaan. Ay saan? Masapul ang maamuan da. Kuna lang arudan. Siya kun amis mo ti mangibaga kadakwada. Saan ang mabaling ti kastoy nga aramidan ni Salday? Uray kumabait no saan nakaakabilan. Nanang. Saan nga agkamkamali da di Salday? Kuna lang arudan. Tano ulitin na pa'y ti mangkabil kang ka. Talaga asyak ti makalaban na. Kasano agpahitan? Kasano agpahitan? Taimbatin akmatan ti asawa ka anak ko. Anya ti rumpang aramidek na lang. Ay, Salday anak ko aya. Kasano agpayamang rugi manen? Kasano agpayamungangon manen nanang? Kasano? Salday anak. Saan pa'y analadaw ti amin? Nanang, Agbalbaliw kan. Kat mga barwanan ka. Ay aywam ti asawam. Agtrabaho ka man ay. Mamati nga agsublidan tumatlaang ken ka. Basta, ipakitam, ken panagnikam, anagbalbaliw kan. Idamon, tisugal, anak ko. nanang, Urnosong ti biyag mo, para itinapimpintas ang masakbayan ti pamilyam, Salday, anak ko. Apay nga da ka dito eh. Anya ti masapul mo, Saldi. Imayak, taumay kayo sukunan idanak ta bakit? Agawit tayo kumanin di balay. Kasta ka dilaang, Saldi? Kasta ka dilaang kalakati amin ken ka, ha? Eden, sorry ka din Pakawanan na kon. Ikarik, saan na maulit? Agbalbaliw akon bakit? Sa anak ama ag-abas ta mamatilatan, no awan mo't ebidensya wano pamanagnag ang makita. Ha? Pasensya kan. Ngam dito'y kami pailaang balay dananang. Anya? Ang... Di kagdanag. Tadyak mo't iparit wano ipaidam ti anak ta. Sarong karan da kami latan dito'y ayan dananang. Iti uray anya nga oras akayat mo. Angam, kas iti nakunakon. Saan kami pa'y asumurot nga agawid ken ka? Eden, Panagnakampay ang nagbalbaliw kan. Iti kasta, agsubli kami iti denam, Saldi.
Aging gayta, san pay lang ang nagsubli ti asawa ken anak ko dito'y balay mi. Agnanaed da pay laang iti balay da katugangak. Ngem di, nawaya akmet amang sarungkar kadakwada. Kanayon ko nga ikararag asapay lakuma tamamin pinsan nakmetten a mapakawan ti asawak ket makita na ti panagbalbaliw ko ket agsubli da metten iti dennak. Namin pinsan metten nga inidyak ti sugal ket igagaed ko manen ti agtrabaho. Agururnungak manen para iti masakbayan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay la kumata nakaibati iti adal toy innak imbinglay. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo Saldi. Ken ka pagayam Saldi, nasaya at met no pudno nga inidjamon ti sugal. Adaywam dagiti tattao asugsog wenno mangisungsong iti bisyo. Ngamin awan nasaya at nga ited na dayta iti biag tayo. Anya ngay ket sikamet ti nagbasol. Anusam nga ay aywan ti asawam. No masapol nga armam manen aramidem. Panaknakam a nagbalbaliw kan. Aramidem amin akabailam tapno may subli ti panagtalek ti asawam ken ka. Iti kasta ket may subli ti naragsak a pamilya a binukalyo. Alakastan pagayam Zaldi ket pagyamanak unay ting ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay luktan ken ikkan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Helen. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met a maidrama toy surat ko, kidawek nga awagan nak kumalatan itinagan a Helen. Tinnak istoryaan ita ket may papan iti asawak. Danda ni amin akalugaran mi ket agbilbilib ken kuana gapo iti kinamanagtulong na. Banag apakaragsakak met unay. Ngamin mairamramanak met a maidaydayaw tasyak ket ngarod ti asawa na. Rugyak ngaroden ti agsalaysay. Ni, sa dino ti pamanamay. Kaslag dardaras ka ma. Wan bakit? Imbawag kami ni pare Jimmy. Agparparescue. Agparparescue ko nam? Huwag na. Ni, taapay ka no. Natadailan ka nung arod. Isamapan ko kita. Sa dino ngay ka no abanda ti nakadadailan na. Asidag ka numot ije palengke. Kasta ayan. Huwag na. Sige, tamapan ako. Tani, amangan numatik-tikanan nga agururay ni pare Jimmy. Sige nga Rod, agan-anad ka lakay. Asino mat nga tati umaw-aw. Kat dis oras ang itirapi. Ay, Romeo. Uy, agreeing ka man. Oh, Romeo. Cellphone mo samit di agree At dan sa awag mo na kay. Ay. Cellphone ko sa amin nagpaiso da dyan. Asino mat nga tatang awag iti kasto nga oras. Amo na nga oras ti panatulog. Sumbatam latan amang no emergency. Ni pare Edwin man. Ay katsong bata mo amangan mo't nung napatid ti ibagana. Hello, pare Edwin. Nakaawag ka man. Kastaya. Sige. Mabit lang nga ron. Tagsukatak. Urayin ta kundi tabalayo, pare. Sige. Bye. Apay ka no, anya timbagana. Aganak ka nun ni bakit na. Itaray ko kanu ida ija ospital, bakit?
Bilibak met at talaga iti asawam anak kaw. Taapay mo't nanang. Wen taado ti matultulungan na. Mabalin nan ti agkapitan dito'y lugar tayaw. Anya? No panunutin imbag, abak na paikit din nga agpaiso dagiti opisyales ti barangay. Gapoy ti kasdi nga aramiden na nanang. Awan metkit di dakes na ngamen nasaya at met ti aramiden na. Maysa apagwadan nga asawa ni Romeo nga asawam anak kaw. When matkit di ananang, banag apaburmat kanyak. Ngamin, oray siya kat maidaydayaw mo't iti intero a barangay tayo, gapo iti kinasaya at ti asawa. Wen nga rod, ado ti mangidayaw ken kuana. Sapay la kumanga rod ta saan tong agbalbaliw ni Romeo. Sapay la ko mananang. Kang runaan iti amen, mangrugi kuma iti uneg ti pagtaengan ti kinamanagtulong na sakbay ti sabale. Day tamot ti kanayon ko nga ibagakan ko nanang. Wen nasken laeng akanayon ngumet apalagipan ti asawam. Iti kasta saan na amalipatan ti obligasyon na. Nang runa pa'y inton addanton anak yaw, anak kaw. Mari Brenda, agmay-may sakan sa amin. Sa dino tayo ni pare Jimmy. Hay, jakman ammo iti dayja akong parin, pare Romeo. Awan latdadu mga asikasunan no saan ati umin-inom iti arak. Hay, makauma. Kastaya. Kunak lagit din no nagpalpaliw ni pare Jimmy. Saan pa'y maggayam? Ay na, awan lat amukon pare. Talagan saan ay tulang nanti kinaartak na. Adik iti arak. Masurunak. Ay gadbay-bay amlat na mare. Di mo ungungtan. Iti kasta. Saan kayo nga agapa? Barang maka-Ameris to, kat idyan lang tumatlang iti ara. Ay na, binaybay ak nga rudan pare. Iso aday to'y. Syaklatan ti agtrab-trabaho. Imbis nga iso ti umay dito'y talon, saanan ta syakmanan. Un-unaan nan tumot ngamin ti arak. Anya nga dito nakasako. Mais pare. Iling takman ta sa akong tumapan ilako. Isupay mo't nga igatang iti masida ti mapaglakwak. Mala, iyag mo ta siya akong timang bagkat mare. Itulod kon ija balayo. Sigurado ka pare? Well, Ay na, agyaman ak nga rod no kasta pare. awan na nyaman na mare. Basta siga. Oh, Mari Helen, si ka maggayam dayta. Oh, Mari Lucy, kumusta? Okay laang matmare. Si ka ngay, kumusta ka matan? Kaasi ti Diyos, okay aklaan matmare. Ni pare Romeo ngay, Ay na, adda ijay balay tila pa kakumkumikuman na. nagasat ka iti asawa mare. Malaksid anasingpet, managtulong pay. Un nga rod mare, ba nag-apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa akas kin ni Romeo. Sana all mare. Ah? Tinulungan naknot ngaminan kat ni pare Romeo. Saan laang anam na minsan? Namin anumetten adaras. Iso nga amok no kasano ti kinasingpet ti asawa mare. Agpaiso? Ni, kaano na ka tinulungan mare? Medyo nabayag matkit din aday chay. Intulod nak anagawid. Agtudtudo ngamin idikat. Nagrigat tilugan. Naimbaglaangan at nakita nak nga agururay ijay waiting shed. Kat intulod nak ijay balay. Ah, kastagayam. Diyak ka mo day ta. Ah? Ang mga nalipatan na lang nga imbaga kang kamaray. Siguro mare. Kan may saan mo't nga amin abanag katrumbang nga ibaga ti asawam kang ka. Saan aya maray? Ah? Ay, anya ti kayat mo asawan, Mare Lucy? Ha? Ay ikwa. Awan maray. Ti kunak, talagaan nakasingsingpet jay asawam. Ah. Hey! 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 Dito ikaw ngay pagod tinwang ka. Mayat dito, ita na lang to dagiti ruaw.
Sigurado ababsog. Apag hustaw. Kasi naglaang iti paglubnakan na. Ay. Medyo atindugag. Di mangiway-way iti talay. Iti kasta. Madaron na tinanaw. Mayat dito ita na parier. Saan na mainitan? Aging gainton malim. Ako rin ka. Kasla ni Romeo mat ni Brenda day jay. Naa. Mayat mat ti kakatawan da. Ay sos. Madiday tuyan na. Dan samit kin sa baling aramidan ta. Tinasayat. Umasidagak. Iti kasta. Manggig ko ana saya at nun ti pagsarsalitaan da. Marisuleng! Yahoo! Anda ka ka di, Maray? Sika mo gaya, ang parian daw. Anya tigatangam. Sa anak agumatang, Maray. Aya, punaklaki, di no gumatang ka? Saan, Maray? Ang dalaang ipadamag kukin ka. Day, anya ngay day taparay. Nakitak ni Romeo kin Brenda itay ijetalon. Ha? Amom, nagragsak daman ngagsarsarita. Agpasyaw? Wan, Maray, nakuryosak, isong inasitgak ida. Kahit, anya ngay tinangag mo paray. Day jelag, tadyak unay nakaasidag. Awan ngamin paglimagak. Ngam sa balit ikinaragsak da, Maray. Panagkunak kat adda nagkinawatan da. Ay, saus, delikado nga rod. Ano kasta? Rumbang laang amamuan ni Helen day toy. Kasta matan ni Marisilma. Ay, wala. Si kanti makaam mo amang ibaga kadakwada. Ngam di mo ibagbaga asak tinang ibaga king ka. Wan, danag mun aya. Di ka madanagan, ta sa anak mo't at chismusa. Jak ibagbaga si ka tinakaamuak, pari andong. Ay na, pudno ti ibagbagak maray. Talagaan nakita da kano ti anak mo, kanday di abrinda iti talon. Agin inagakda kano iti karuutan maray. Anya, ay. Asino mo ti awanan bain nga aramid manan iti chismes? Saan a chismis daytoy maray? Ngamain, pudno a napasamak. Ada nakakita maray. Ay saan? Jak mamati iti dayta maray. Amok asaan ama aramid ti anak ko dayta. Nasingput dayjay anya. Why, nasingpot? Ngam amom nga raw. Ay pangaasim man marita. Ay na maray, lalaki di anak mo. Apay ti ko na malapdan na pay ayatirik nana, no jay babain a mismo ti umasidag keng kuana. Ha? Isu ano siyak ti sika. Bagbaga ako ni Romeo, sakbay nga agwaras ti maipapan kadakwada kini Brenda. Tanay, narigatan. Okay lang kumaa, no barukan balasang da. Saan mo nga raw, tagpadadamutin a pamilya daw. Awan mat ni Romeo dito idami. Romeo! Romeo, sa dino tayan mo? Romeo! Ay, sa dino ngay nga ta tinapanan na. Awan mat ti cellphone na iti lamisaan. Nakawara iti tugaw ti shorts kan sando na nagsukatan na. Ano kasta? Remor ti asawak ajak na pupuutan. Ay, kasta unay nga minabanog ko itay. Narnaganak siguro. Iso ajak ko napuutan ti irurwar na. Ang mga nuadamanan imawag kan ko na anapan na tinulungan. Ay, tinasayaat. Ituloy ko kit di tiba turog. Ang mga nusumang patmat lang day dyan ton madamdama. Pudno ka di tagwarwaras a chismes anak ko. Anya dito chismis tanang. Ay na, di ka man agin di mo Romeo. Ha? Nay, anjak nga rot mo.
Anyang amin dayta at chismis, aya. Adda ka no relasyon nyo kin ni Brenda. Anya? Ay, sus. Sino man ang aya tinagatil ti dila na tinaggapuan na dayta at chismis? Diyaka mo no asino tinagapuan na. Ngampudno ka day, anak ko. Nahanang, awan kinapudno na dayta ana idanon ka na kayo. Chismis lang dayta. Awan da kasing aramidag. Pudno ka nagkita kami kin ni Mari Brenda, iyatalon. Ngam tinulungak lang mat. Aging galangan ijay dayjay. Tinulungam ko nam. Uwan na lang. Anya a klase titulong day ta, Romeo. Ay ko ninanang mat. Kasulagda kayat yung asawin. Ay di kagar aramid, Romeo. Pangaasim ta di mo dadaulan tinagan ti pamilya tayo. Gapulaang iti dayjay a babae. Ninanang mat. Amuyo mat saan ka di. Mamartag ni Barry Jimmy. Ti kayat ko asawan. Ti asawa ni Mari Brenda. Awan mang kadwakin ni Mari Brenda yatalon. Iso asyak ti mang tultulong ken kwa na. Di ka agar aramid ko nakmanan. Am mo jay am. No iso ti makapungtaw. Awan atrasan na. Saan lang aday ta? Nakababain ka dagiti tao ang makaam mo kada tayo. Kasanun no makadanon iti asawam day ta chismis. Apay, di ka mabaing. Tapno awanan ti rumor pa ya chismis. Diya akong tultulungan ni Mari Brenda nanang. Baybay akon. Tapno saanan adumakkel pa iti nga isyo. Ay na, naimbag ta na sabat ka, Helen, balasang ka. Da kayo matgayam tataandong. At da ka di ibagayo. Paliiwom di asawam, balasang ka. Ha? Ni, anya ti kayat yung asawan tata. Panagkunak kat sa balin a klase ti tulong ter aramidan na. Ha? Kas itinakunak itayain. Agpaliiw ka na imbag. Numasapul asurutom ti asawam iti papapanan na. Aramidam. Anya? Aramidam ti imbagak. No di mo kaya't amarakrak ti pamilya a binukilyo. Helen, balasang ka. Pudno ka di, Romeo. Pudno ka di, ha? Tiyan niya bakit? Di ka man aging didiam mo si ka, Romeo. Ang paiso ka di, ha? Anya nga minday jay. Aya, ilawlawag mo Wan kan saan lang ti sumbat, Romeo. Ang paiso ka di. Sikakit di man bakit? Chismis lang day jay. Di ka di mamatpati. Siyak ti asawam. Siyak nga rod ti patsyam. Ha? Di nakman aramidan amenal, Romeo. Ay kwa. Agkalma ka kumalaang bakit? Pangasim Agkalma tarupan. Anay ko. Ayop ka. Diyak ninamnama ka ba ilanak gayam alukwan? Bakit? Kasto nga minday jay. Iday dayaw dak manlaangan gapoy ti kinaman nagtulong ti asawak. Ngam sabali mat gaya man a klase ti tulong tar aramidam. Kat tinasakit. Iti mismo pa'y nga asawa ti kumparem. Awanan kay ti bayan, Romeo. Kung amin, jay... Baybayan ka lakit din at tumultulong. Suportaran ka pa'y. Ngam anyan ti kastoy nga inaramid mo, Romeo. Bakit? Mangibabayin ka. Sorry, bakit? Nailaw anak lang. Nailaw anak lang, tarupam! Aray ko! Gusto na. Gusto mo na. Nagsakit at tiping ko na. Pangasim ka di Pakawanan na kon bakit? Dayta tirumbagad ka. Kurang paikit di dayta Isumat lagayam. Isumat lagayam adikan matatao dito'y balay. Isumat lagayam adandan ni rinabii ka amapugpukaw. Tagayam at damatan milagro ng aramidam. Sorry ka din na bakit? Sorry talaga. Ikarik, saan na maulit? Agbalbaliw akon. Promise. Numaminsan, mamatiak iti kunada ano awan ti aramid mo, awan met ti rumswa a chismis. Iti udi na napaneknekan apod no dayjay a chismis. Isu na laeng tanakurangan ken nanayunan meten. Ngem uray no kasta, mas pinilik a pinakawan ti asawak
kalpasan ang nagkari nga agbalbaliw daytoy. Ket iti panaglabas ti panawen, tinungpal namet ti Karina. Agingga ang nagkandidato daytoy kas kapitan ti barangay mi. Ket agingga ita, isupay laeng ti kapitan ditoy lugar mi. Ket itultuloy na lattamet ti tumultulong. Ngem kanayon nakon nga itugot ken iyam-ammo kadagiti lugar apappapanan na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Helen. Ken ka pagayam, Helen. Makaisamak dito'y pakasaritaan ti bihag mo pagayam ko. Managtulong agpayso ti asawam, ngam sabali matgayaman a klase ti tulong ti aramidan na. Agkalkalong matgayaman iti asawa ti sabali. Angam dayawan ka iti kinatanang mong agdisdesisyon. No dadumalaang siguro amangan no didan inikkan iti may kadwa agundaway ti asawa da. Panagkunak ket awan met siguro dakes no ikkan tayo iti may kadwa agundaway dagiti nagbiddot akas iti asawa ni pagayam tayo a Helen. Basta lakit di mapaneknekan na ang nagbalbaliwan daytoy. No maminsan ngamin, agbayag ti relasyon ti agasawa, babaan metlaang itinukasanuda nga ihandel ti relasyon da. Tipudpudno kanu ngamin a panagayat ket naanos ken man nakaawat. Alakastan pagayam Helen ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu ken ipagayam tayo a Monica. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain kuma a paidrama toy padas ko, ngem inturturad kon tinagsurat bareng malag-anan met tiriknak. Panagriknak ngamin ket nagdagsen ti barukong ko, gapu iti maysa a pasamak amang borboribor kanyak. Nga isu ita tinnak istoryaan. Panagriknak ket naulpit ti lubong kanyak, nang runa itinagan ni ayat. Nuapay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man, dagiti pasamak. Manang, kita day nga ubing nag-cute. Uwan nga rod, itay ko pa'y akit kitaan. Nagmayat kat kuman apas-pasalan ti pingping na. Uwan nga rod Hay, kaano ak nga tamot ang maadaan iti kasta ka-cute nga anak. Ay kat aklunam nga minen anilans, kalpasan na, agkasar kayon, iti kasta, maadaan kayo maten iti anak. Anya? No kasalaang kumati kalakana, ay kat inaramid kun amanang. Kat aramidem nga minen panagkitak kat napudnumat nilanskan ka. Jakman amo manang, ngam kasla mabutengak meten nga agayat manen. Monica, ading ko, saan nga agpapada ti ugali dagiti lalaki? Sabagay. Oh, da kayo nga'y kinimanong gari. Awan ka di pa'y plano yung agkalaysa? At damat ten ngam saan pa'y nga ita? Masapul nga agor nung kami pa'y. Sigurado ngamin adakkel ti magastos iti panagkalay sa amin. Wan matkit di masapul ang maisaganaan nga agpayso. Nang runa kat dakkel mat a pamilya ti agkin namang. Nakunampay ading ko. Ala, umay kakid din ti agawid tan. Sigurado nga urayan datan dananang kentatang iji balay. Di mo ayain text kin ni Adelfa nga umay kaita dito'y balay barok. Saan, nana? Tiamok ngamin, kat adalaang dito'y balayo. Di namot ngamin imbag arumwar dagayam. Ay nahadyak man amo kadagijay nga agkabsat. Kat no agbuybuya dalaang mat iti TV itay dita salas. Idi kwan kalaat matlatan ako nada ang mapanda agpalamiis ijay mall. Bilibak nga ro diti kinasingid ng agkabsat, nana. No sa dino tayo di maysa.
Iso ti ayan dadwa. Ayun talaga ngamin close da nga agkabsat. Manipod ubing da, kanayon dan nga agkuyog. Amin nga aramiden da, masapol nga agkadwada. Day tamat nga rin tinadlaw ko nana. Mala, agmerienda ka pa'y barok. Pangururayam iti isasangpet da Adelfa ken Monica. Nalabit apaawi den dagijay. Sige nana, katagyaman na. Manang Adelfa. Uy, Manang. Ay, apay aya. Itulod nakman pa'y Manang, tani aldawan. Anya? Apay ngamin adi ka na sa paabim mangon, kat amumat nga ada klasim ita. Jak nga rod nang ti alarm ko, Manang. Alan bumangon ka di tanta itulod nakbiit. Ituloy mo to ti maturog intun madamdama. Ay, kakaiso na a day off ko. Makainanaak kumamot. Ala, mabit lang nga rod, tagdiramos kan agsukatak, ading ko. Dama ng Adelfa mo't gayam kan ni Manong Gari tagsarsarita di tasalas. No kasta, addamanan ni Manong Gari. Umasidagak man basit. Iti kasta, mangag ko ti pagsarsaritaan da. Anyang dagita awit mo, Gari. Ay, pasalubong ko kada kayo Imata kiti naloong amangga. Nasambit da ito adapi kang ginatang ko a rice wine. Ay, wow! Nagadun? Masit lang da ita. Dahil baglaing mo tapang ramanan nyo Kaanong ak nga tamat amaadaan iti boyfriend akaskin ni Manong Gari. Naggwapo lang arudan. Naggagat ka na singpet pa nakita na ko ni Manong Gari. Agisamak. Dayjay, nagisamat. Ay na, nagtaar talaga. Kinidayan na. Loko. Kayat mo ti agkapit ay timplaan ka? Adamot cake ijay ref. Kayat mo ta iyalaan ka? Ay, ikaw Uwan man, medyo mabisinak mo tayo, paiso. Ay na, talaga nakatataar ka bayaw. Ay na. Hoy! Ay! Anya ka matin, Carlo. Makakigkigtot ka man. Ha? Sorry. Kasanumat nga min, kat nakatutok ka dito cellphone mo. Anya la unay nga min aya, ti sirsigim dita. Ay, kwa, awan friend. Adala ang basbasaak nga artikel. Artikel ko na. Yung kasla makilkilig ka man. Wala ta love story ti basbasaak. Saan lang ang adayta? Gwapo pa iti bida. Ay sus! Mahilig ka talaga iti gwapo. Siyempre, amamunak matan, friend. Apay, saan ka pelaan ka di nadidigre ti gwapo? Uray ko na amin ang gwapo no irresponsable met. Awan na tamukon. Gwapo nga paiso. Ngam awan mo't serserbina. Ay, kontrabida ka at talaga niya, si Kakaylo. Ha? Saan man, friend? Ibagpaklang ti pudno. Karunaan iti amin. Palpalagipan ka laeng, friend. Okay. Ay. Tapno di mo mat ko na. Sige, change topic. Nasaysaya at pie, friend. At ka ti ibagam, Monica. Ha? Itay pa nga minapalpaliiwan ka. Kaslasaan ka makaid na. At ka ti ibagam? Kuha nga min, Manong Gari. Ibagam no anya dahita. Sana bale, tatudwa talang mo dito'y balayo. Awan da na ng kintatang yo. Saan ka di? Ni manang mo, amangan no madamdama pa sumangpet. Nasapak ngamin ngay may, tate amok kat masapamat amadismiss ni manang mo. Kay tetix na lang kanya nga overtime kaya. Kasano nga tayo?
Ibagak nga takan ko na ti marikrik na. Ay, makaamuditan. Oh, Monica, napauli magkamatan. Amok a boyfriend na kanima ng Adelpha Manunggari. Ang jakmat siguro pakabasulan. No ibagak akasapulan kamot itibiyag ko. Ha? Ne, anya tikat mo asawan, Monica? Ay, ayatan ka, Gary. No kasta, agpadata iti marikrik na. Anya ti kayat mo asawan. Kinapudno na, nabayagan nga da pa naggustukan ka. Dayjay lang, tadyak makaala iti gundaway amang ibagakin ka. Kat ita, tas ka na mismo tinang ibaga. Dakkel apapurmat kanyak da ito'y. Sa anak ko na marikatan pa'y. Ngamin, si ka na mismo tinang ibalikas. Agpaiso. Wen, nabayagan nga da pa naggustukan ka, Monica. Oh, I love you, Gary. I love you too, Monica. Ay ayating ka unay-unay, Monica. Uray siyakmat, Gary. I love you. I love you more, babe. Oh. Sabay lang umay. Tadungtang to ti panawan. Amayam amo kamat kadagiti gagayam ko. Kang runaan ni da amin. Kadagiti dadakkel ko. Kat, kasano ni manang ko? Mawatan naman siguro. No bilang tayo baga asaan kung ngay ayatan. Gamin, si kante ayatag. Talaga? Maaramid mo ti kastay ti kabsat ko, Daddy? Katuwa na. Apikit din ngay asaan. Kinapudno na. Maumuma akong gankwa na. Kat no di na pa'y pulos kaya tagpasagid. Intunto ka no intun makapagkalay sa kamin. Katsyak. Naimbagkan ka, tamaramid ko ti kayat ko. Ang among, diyak kayat ti kastoy a relasyon. Taglamlamang ti kayat ko asawan. Ti kayat ko, ipakita ta kadagiti tao nga gayan ayat ta. Uray siyakmat ngam kasanon ngay ni manang Adelpha. Bayam, tanong makatay mingak. Kasaritak to ni Adelpha. Ibagak to kan kuha na ti may papankatata. Okay. Urayak day taa ka nito, Gary. Nakasukat ka mat, Monica. Sa dino ti papanam. Rumwarak manang, kasangay ngamin ni Carlo ita. Nagawis amapan kami mangan. Kalpasan na, mapan kami kano agbar. Kasta? Wan, aywan gayam, ti allowance ko. Di mo liplipatan manang ha. Wan, itad kunto inton bigat. Agraman ti pang tuition mo. Day takot ti kayat ko kan kamanang. Talaga ama pang namnamaan ka. Kasta ti kinapatag mo kanyak, ading ko. Isu nga igaad mo ti agadal, wan. Masapul a makalpas kamat akas kanyak. Iti kasta, adan tumat katulungak amang tulong kadananang kantatang. Katwan mo't manang, talaga nga igagaad ko ti agadal. Ngamin, kayat ko ti agturpos akas kan ka. Idol ka nga rod. Sika talaga. Kita am ti oras Di ka unay agparabi Kan saan ka unay nga aginom. Madamdama, di mo tumanan amo ti lubong mo. Win ka di, danag mon aya. Balasa nga kun manang, amo kun ter aramida. Wan, ngam kaskabsat mo, palpalagipan kalaang ading ko. Okay, ngam kas itinakon-akon, awan rumbeng apagdanagam kanyak manang. O sige mapanakon, bye! Sige, agan-anad ka ading ko. Hello, babe. Pasensya ka na. Diyak pa'y makapandita balayo ita. Taapay mat, Gary. At alamin lakad mi kada pari Jason. Naimbag nga rod, tayong palagip na. Itagayam dayjay. Dandanik na lipatan. Okay. Ag-text when umawag kan tulat tangarudan inton makaawit ka. When, babe? Sige, bye. Bye, babe. I love you. Ayos. Problem solved. Nagsubli ako ni Jonah.
Okay, kasano? Anya nga itimbaga ni Manang Adelfa gari. Awan met. Okay lang ka no kwa na ajak makapan ita ije balayo. Di kan tumat ngamin mamati kanyak gari. Nasingpet dayjay ko naklangarudan. Sigurado ang maawatan na ka. Amok na ta. Ang siyempre. May met lang tamat ano agpakata akin kwa na. Iti kasta. Saan nga guru uray di kapsat mo. Okay. Basta tinapatag, kukwa ka itagari. Sure. Ag-selfie taman ket di. Ay karuwa na. Day talaga ayam. Oh. Agisam ka Alita. Nakaisumak mo tan. Salabayan na. Ha? Salabayan na ko na. Ay karuwa na. Oh. Okay. 1, 2, 3. Oh, aday na. Nagpinta saan ka di? Wan nga ron. Bagay. Launa yan. Anya ti kayat asawan da ito'y aladawan iti mayding, Monica? Ha? OMG. Nukas na. Naimaydek tiladawan mi kinigari iti rabi iti bar. Oh, naspakan Monica. Anya ti kayat asawan da ito'y kunak! Kasto nga min dito, babe. Agulimag ka, tasaan asika ti kasarsarita, gari. Adelfa. Jak pulos ni namnama, Monica. Jak pulos ni namnama asikapay akabsat ko. Sikapay abis mo timang traidor kanyak. Nagsakit. Nagsakit da itong inaramid mo. Sorry, Manang. Sorry talaga. Apay? Ha? Apay ang naaramid mo kanyak ti kastoy? Apay, Monica! Manang Adelfa. Kasi inauna akabsat mo. Intad kan impaay ko amin akayat kan pagragsakam. Inawawat kan impatag ka kaskabsat ko. Ngam apay. Apay at lalaki pa'y nga impatpatag kan inay ayat ko iti kastaunay. Apay, Monica! Denggan na kumangot, babe. Pangasim. Ladawan laang day jay. Jok na laang day taamay day. Gapoy tinalaos abartek na. Kang runahan iti amin. Awan relasyon may itikapsat mo. Aguray ka. Apay akas tamat ti bagbagam gari. Kunak man no kunam nga ay ayatan na. Kat nakasagana ka mangilaban iti ayan ayat na. Huston, Monica. Pangaasim ta sardangan na kon. Di na kuman sulisugan. Di ka kumagbalin nga ilusyonada. Ngamin agayan ayat kami itikapsat mo. Anya? Adelfa, pangaasim. Pagsaritaan ta kumaray ito banag. Sorry, Manang. Sorry. Diyak gagara ti amin. Sapay la ko mata mapakawan na. Sorry. Huston! Adelfa. Manang. May sakamat! Awan sir bim alalaki. Nagtalakak kang ka? Nang kastoy iti inaramid mo? Ala, pumanaw kayo iti sangwanak. Di na kasarsarita. Panawandak dito. Takayat ko tiyag may maysa. Pumanaw kayo. Tamang anuan niya. Pwede maaramid ko kada kayo. Panaw! Ala, husto da ita na panagsangsangit mo, anak ko. Tatang. Basol mo matlaang, no apay akagura na kanimanang mo. Anya tirong bangaramidag, tatang. Nagkidawak matan iti pamakawan kini Manang Adelfa. Arig na ang parinto mga akpayan iti sangwanan na. Ngamawan matlat. Ay, awatem ko malatan di kapsat mo, anak ko. Normal lang, ti kasta reaksyon na. Ngamin, napasakitan iti kasta unay ti riknana. Jakmat nagayatan ti amin, tatang. Word, ngam napasama ka anak ko. Laglagi pang adakkel abidot ti naramid mo. Isu arumbang na laang mat amaawatam di kapsat mo. Ura asino mat Talaga masaktan. Gapo iti naramid mo.
Uray kumamot no sa bali at tao tinangaramidam. Saan? Tay iti mismo pa'y akabsat mo. Panagkunayo, tatang. Mapakawanak pa'y nga taniman ng Adelfa. Day tatidyak may baga, anak. Tatang. Kasing pa'y kan man nakaawat ni manang mo. Isu nga amok. Kan mamatiak. Adumteng tumatlaang tigundaway ang mapakawan na ka. Basta ipakitam kan kuana at talaga nagbalbaliw kan. Kang runan iti amin, ipakitam ang nagbabawyam tikas dyan nga inaramid mo, Monica, anak ko. Kasla nagtupak ti langit kanyak, gapu iti kasjay, anapasamak. Panagriknak idi, kat agmay may saak laeng. Pinaglibakan ni Gary ti imbagbaga kan inkarkari na kanyak. Naimbaglaangan, tadyak pa'y inted ti bagik ken kuana. Gapu iti kastaunay abain ko, pimanawak ijay lugar mi, apaman anagturpusak. Agingga anagabrudak, ket iti agdama, at daak dito'y New Zealand. Saan laeng at ipanagtalak ni manang ko tinapukaw, nudikat agraman ti relasyon kan kinasingad mi nga agkabsat. Manipod idi, awan matandamag ko kanimanong Gary. Diyak amo no sa dino itan ti ayan na. Dito'y anaamiris ko at ipanang tagikwa iti di mo matkukwa kat saan nga agbayag kan saan nga agbaligi. Kang runaan iti amin, ti lalaki a kabaalan na alukwan ti kabsat mo ket kabaalan na kamatlaeng alukwan. Aging galaangan dito'y Miss F, to'y pagayam mo, Monica. Ken ka pagayam, Monica. Agyamanak iti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Mangipalagip kada tayo asaan nga amin amarikrik na tayo katrumbang asurutan tayo. Laglagipan tayo kumaakanayon at ipanagayat amang pasakit iti pamilya kat saan anain kalintegan. Anya ngay ngarod kat sikamat tinagbidot. Ano samang ay pakita ken paneknekan iti kabsat mo at talaga nagbabawyam ti inaramid mo. Aklonam ti biddot mo, kat di ka mauma nga agkid daw iti pamakawan iti kabsat mo. Ikam daytoy iti naan-anay a panawan. Mamatiak adumteng tumatlaang ti panawan a mapakawan na ka ti kabsat mo. Saan man nga ita, ngem addan tugundaway. Dayta kat inton maminpinsan to siguron a makalipat ken makamove on ti kabsat mo. Alakastan pagayam, Monica. Kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangag,